Let's be friends. It is showtime. Jigitler, bári zor. Basar, masar. Házir ólip-ólip shıǵıp ketemen ǵoy. Oynap qoy. Eski. Qasıma kel. Ortańdı qas. Kúlshi sen de, aytıp turman. Siz joq ǵoy, bári keshegide barayın desem, sen kelmey-aq qoy dediń ǵoy. Ol kúni dosım etsem be? Ol kúni ǵoy ol túriń túspegen. Ketse sen de. Tazapsań ǵoy. Tayaq jep úyińe qaytasań. Tayaq jep qaytasań úyińe. Ya, úyińe barıp tep ketemen ǵoy. Tep ketedi. Uzaqtan kóriwden túsip qoyatın shıǵarsań. Bunday ayıwday deneńdi me? Tak. Yoq, ayıwday deneńdi. Jigitler, bári saz ǵoy. Kep, прямо kelmes, túsip keleseń al. Tak, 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 tak. Dawıs bári saz. Búgin prank bola ma da, jigitler, házir. Bunday igrada. Ómirde bir ǵoy emes. Shıqıp bir zattıń izinen quwıp kete bereseń ǵoy. Shar Tolikova. Assalamu aleykum. Tereń baylıq, da, densawlıq bári saz. Qalaysız, jigitler, bársheńiz amansızlar ma? Dawıs shıq pa, dawıs saz ǵoy, PUBG Escape. Neshish? Keleseń be? Bári zor. Bile, yaqshı, yaqshı. Qoydıń qız. Búgin prank bar ma? Da, biraq qala kún bos emes pe mınaw? Qalay kún otırısqan bar. Da, nastroyka oynamay qolay bolıp qoyǵan júgim. Basıńda barasań, basqa qaysı jerge barasań? Úyde adam-padam jibermeydi ǵoy basqa kún. Mektep bar ещё. Biraq tek qala kún bos pa? Dawıs bári saz, jigitler. Qarap tursańızlar, mikrofon qosıp qoysańız. 4x kimge kerek, 4x? Давай, общение qılamız. Sóylesemiz, jigitler. Давай, soraw. Qossa beremiz. Praktika házir baslanadı 9-da. Waqıt qaldı. Чуть-чуть, чуть-чуть. Так. Negizi mınanday ǵoy bári. Alo. Ridvan ne qıldı? Mına ekewi. Sen oyın kórseteyin be? Ey, mama, ne bolıp atır saǵan ózi? Mına Uztelekom ǵoy. Ne joq. Urıp taslap atır. Saǵan uqsaǵan ne eken de, sál ananday. Ne deytin edi? Orısshasın ayta almayman, qaraqalpaqshaǵa perevod qıladı ózi. Jopa dey me? Sonday eken. Ózi qatıp atır ǵoy. Ne bolıp atır, ne? Ne, ne yapsań ǵoy, kettik. Júr. Tak. Bes barmaq kibersportsmen. Endi sen óltireseń. Da. Bári ornına baylap turmız endi, keregi joq. Что-то ne alam bolıp tur ǵoy? Drop tústi, dropqa barayıq. Watch out! Sizlerde oynaw qayda? Biraq kúnde top oynap júrgen bolar. Tınısh. Тишина. Original magazin bar nerde? Qırıqlıq. Так, samolyot qayaqtan ushtı? Блять, mına jaqta Grand adam bar onda. Ketti ana tórt Ruslan degen. Qatın qılıp. Ne deseń? Ruslan degen ketti deymen, qatın qılıp deymen, jańa bir qız dedi. Awa, saqta zona ketiń. Saqta zona ketiń, keydi. O, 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 ózbek, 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 ózbek. Ya, bul qalay ya? Urıp qoydı ǵoy. Ya, birew joq. Arqayın kelesi. Jasur, bermen kel. Óltiremen bunı. Joq bolsa? Toqta. Meni atırǵan wa, ólimtik. Nege ól, nege? Thank you. Thank you. Kiyatır, kiyatır. Nege degen zat bar, jasa. Jaqpay. Bizimge qulap atır. Help! Watch out! Please recall me. Help! Help! Kórdińler me? Janım endi otırıp atır. I'm recalling a teammate. Bana kiyatqanın ata beriwim kerek eken, seniń kóteriń. Negizi ulıwma. Thanks. Júr, mama, lutqa, lutqa kettik. Mama, lutqa túseyik. Sol, men de túsiwim kerek. Óltiriw kerek. Qoysa, lutım. Tak, 2 minut qaldı ma? Nede ǵo? Mına, deysin. Yoq, bári úshewi komanda ǵoy. Davay, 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 birewi qaldı. Zaten siz de keyin. Watch out! Ya, mınanda. Mına tastıń artında. Jasur, basa berme anaw. Bot, bot. Ну, хорош. Jabıldı ya, полный óldi. Insane, ne ǵoy, strim qılıp atqan gezde teldi qatqızbaytın ilaj bar ma? Aytpa. Da, ilajı bar. Telefon alıw kerek. Insane sóytip aytadı bar ǵoy. Ya, Insane, telefon bereseń ba? Neydi? Qaysısın bereyim? Podpischiklerińe. Tak, 21:00. Как men shıǵaman, jigitler, ya. I got supplies. I got supplies. Yamasa ventilyator. Ishinde MK joq, ya? Zor, ya? Biraq oynasa, oynasa boladı. Tak, jigitler, kettik. Tak, mınanday. Neshe mına? 28 ping, kórdińler ǵoy. Mende jaqsı, basqalar jaman bolsa. 24 ping, mine. Oy, sizler ushın ǵoy. Jigitler, никак bolmaǵan emes ǵoy, oynaw. Mende 98, 96. Mende как. Bári saz. Jigitler. E, balalar, bulardı mashinada bárin jetkerip qoydı. 100 layk, 100 laykqa qashan jetkizip bolǵanbız? Просто gaz baspaypız. Insane ba? Insane. Что там, Jamshid? Qalaysań? Sálem bermeyseń be? Давай, men prakta ashıp bereyin sizlerge. Board, так, mınday. Так, mınday. Tak. Negizi, jigitler, bitta bir-eki nege, bir-eki komandaǵa 2-2 или 3-3 или 4-4 qılıp, sonday fayt qılıp beremen ba dep edim. Livik baslap jiberdi ǵoy balalar. Kúyler, kúyler. Ayta almay qaldım. 584 91 04. Давай. Shúkir, boladı. Qalaysıń, Jamshid? Aman ba? Что там, брат? 180 gradus pa? 180 gradus ózgergenseń, брат, sen. Молодец, boladı eken ǵoy. Tak, birinshi oyın, 584. Bári zor bizlerde. 91 04. Как, jigitler, keshe eksklyuziv komandası top tórt oyında. Tórt oyında top bir aldı, hesh kimge bermey. Alıp qoya alamız ba? Eksklyuziv. Bir, nol, tórt. Tak, 21. 15. Да, go, Insane, Insane kóreyik. Insane, uslap qalasıń ba? Uslap qala alasań ba? Nemes pe, Insane? Men serverimdi Ózbekstan qılıp em. Sodan emes pe ping ózgergeni? Keshe jaqında qıldım men sonday. Men keshe jaqında sonday ózgerttim. Ózbekstan qılıp, Nukus qılıp serverdi. Múmkin soǵan ózgertken shıǵar búgin be. Múmkin, múmkin, múmkin. Ya, mınanı 2 minut kúttim, как. Ońay bolsa, men ne qılıwım kerek? 8-de. Zar. Siziń atıńızdı jazıp kórdim, shıqpadı PUBG-te. PUBG-te shıqpaydı, jigitler. Rası. Region pingke zıyan joq ǵoy. Múmkin dep atırman ǵoy, endi sen qaydan bileyin? Qaydan bileyin, qaydan bileyin? Múmkin bar shıǵar. Nege shıǵardı bolmasa? Qurdan-qurǵa shıǵarmaydı ǵoy, oylanıp kór de. Grot penen seni bir klanda oynaydı. Grot. Kim ol Grot? Bizge qarap tur, tek уровень bolsın deydi. Da, go insane. Búgin jáne aladı. Da, kóremiz, eksklyuziv búgin jáne tórt karta ala ala ma? Qolınan kele me? Qaraqalpaq sıyla, Jasur da, Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Jáne Hugo Shaqan, ne Shaqan. Regionǵa múmkin qaraytın shıǵar insane. Abdı, sosın balalarǵa aytsa, Excel ruin qılıp atır deydi balalar. Oy, endi hár qaysısın aytısıp júrseń, nixuya óspeyseń ǵoy. Sonıń ushın gáp-sózge shıdawıń kerekseń. Hesh qashan hesh kimge otvet qaytarıwıń shárt emes ǵoy. Moynaqtaǵı Insane oynap atırıptı, siziń atıńızdı jazıp kórdim, shıqpadı PUBG-te deydi de. Ana, Moynaqtaǵı Insane ba, eksklyuzivtaǵı, ol bot ǵoy ol. Jasur. Просто так keshe bilmey qalıp tórt karta топ-1 alıp qoydı. Смело ǵoy, shaqqan, shaqqan de. Ne shaqqan? Как? Insane, sen botsań, блядь. Давай, jigitler, eksklyuziv komandası полный, hámme ruin qılamız. Bermeymiz eksklyuzivke. Kene ya, taǵı ala almay qalıp, maǵan tońıldırıp júrmeń, jigitler. Jetinshi slot, kek tórt. Qáne, jetinshi slot. Так, jay supply. Sen men oynaǵısı kelgen ǵoy. Нормально oynayman, degenler, tórtinshi slotqa. Da, tórtinshi slot. Qayta almay-aq qoyayıq desek, ózleri berdi ǵoy top birdi. Так. Ой, бля, бот demay. Bot insane ba? Давай, keliń, короче. Так. Bizlerdi kórsetpe, qay jerde júrgenimizdi. Onda sizlerge payda bolıp ketedi ǵoy. Erteń давай búgin full eksklyuzivti rush qılamız. Jigitler, kimde ping qanday? Davay jazıp ketemiz. Mende 24, 28, 20 даже. Даже 20. Так, Jasur, zatta qayaqtan bolmay atsań? Так, mınaǵan qara, men saǵan ID jazaman. Так. Так, mine. Ping 60. Redmi qanday telefon, как? Redmi ǵoy. Mına. Так. Jaqsı shıqpaydı. Mine, ana ID terip kór, PUBG ID jazıp qoydım. Jazıp qoyıppan. Klassik PUBG 60 deydi. Да. Búgin birewlerde слабый, sonıń arqasında birewlerde kúsheyip ketip atır. Redmi qanday, как Redmi? Lovely. Да, 60. Да, ol da jaqsı. Qáne, stabilniy bolsa. Qalay, harma, amansań ba? Shúkir, boladı. Qalay, Syaza? Amansań ba? Kir, qaraqalpaq, bosatıp jiber, ya shıǵarıp jiberiń deydi. Как, qaysı slot? Slotlardı aytıńshı, jigitler, erterek shıǵarıp atsaq, чёткий bolar edi, ya. Sen men oynaǵısı kelgen shıǵar. O, men mına jaqqa ne qılıp júrmen ótip? Ótip kettim ǵoy mına jaqqa. Ne, basqa slotqa óte qoyıń, jigitler. Davay, jigitler, tezletemiz, ya. Так, 60 bolǵanı menen qatıp atır deydi. Nege? Ya, biraq jańa mende qatqanday boldı. Strimnen dep qoydım. Bilmeymen nege ekenin. Biraq zor. Kóz tiymesin. Tak, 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 tak. Ya, Note 10 ya 11 shıǵar. Yaq, Note 10 emes, 11 hám emes, 9 kádimgi. Jigitler, hámme zattı óziniń ornında paydalanıp bilseńler, taza uslasańlar, hámme zattan paydalanıwǵa boladı. Óziniń ornı menen чёткий qılıp, taza qılıp uslasańızlar. Assalawma aleykum, Ridba. Как вами, qalaysız, aman ba? Jigitler, endi kirip atırǵan bárshege assalawma aleykum. Так, búgin biraq erte, óziniń waqtında baslanıp atırıptı, ya. Давай, qollap otırayıq. Так, так, так. Tema Fighters. Ya, блядь. Insane, sen komandań bolsın, komandań bolmasın, mına jerde mına bir chumon shıǵarıp jiberemen. A, kim Insane deppen ǵoy, Ceza. Qarası. Ne zat ol? Tempest, da, Tempest, jigitler. Aktiv bolsańızlar, avatarıńızdı qosamız. Baslamay tur. Ya, Aqbol shıǵarıp jiberdim. Так, onday игрок kerek emes maǵan ǵoy. Atı ne bále? Qalay, Abdı, Toliko, bári zor. Qalaysıń, Toliko, aman ba? Qaraqalpaq sila, братан. Da, Qaraqalpaq sila, jigitler. Как, SS Jasur. Baslamay tur. Ceza. Da, baslamay turıppan. Kirip qalıń, kirip qalıń, jaylasıp alıń, tez, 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 tez. Jigitler, eksklyuziv, full. Ne boldı, jigitler, eksklyuzivke duxtı aldırıp pa ne? Jigitler, hár kimniń óziniń zamanı keledi, jigitler. Tek házirgi waqıt eksklyuzivtiki bolıp turıptı. Erteń olardıń da oyını túsip, olar da bot dáwiri boladı, korol dáwiri boladı degendey. Hámme stabilnıy oynay almaydı, jigitler. Как, tayarlanbasańızlar, отдельно tayarlanıw kerek. Eksklyuziv tınbay atır, tınbay atır, háreket etti, aldı top 1 keshe. Tórt kartada top 1 eshkimge bermey aldı. Al, qalay, Abdı, Moynaq balasısań ba? Moynaq emespen ǵoy men, братан. Men как Qanlıkól, basqa rayonman. Qanlıkól. Tempest Star aktiv, Nukus Kibersport aktiv, Miko. Jack, молодец, Miko. Qarapayım Qarekenge ótsem boladı ǵoy tez. Team of Hunters, Star, Team Qarekeń. Team Qarekeń. Так, VIP. VIP ele uyıqlap atqan uqsaydı, kirmegen ele. Qar, Maman. Так, komandań zor. Avatarka, jigitler, чёткий qılıp avatarka, как hámme birdey qılıp, бля, mına komanda ǵoy dep, ya? Ya, Moynaqtıń balası emespen men, sen. Sen óytip ózlestire alma. Atıńız bar ma? Qar Ridba. Mine, наблюдение otqan men ǵoy. Ridba ǵoy atım. Nege atım joq? Óltiresiń be? Ya, Toliko, чё там? Basıń awırıp pa? Basıń awırıp atqan bolsa, bir awırıp atır dep ayt. Yaqshı. Dári-párińdi jep al. Sóytip arqayın bir kel, sóyleseyik. Áy, Artefekt, sen kúydirip tursań Telegramda. Beelinede kimde set joq ta? Beelinede jigitler kópshilikte set joq. Starlardı kórset. Toliko, sen чё там, basıń awırıp pa? Kettik pe, jigitler? Bizlerge jetedi mına игрок. Bári zor. Bizlerge eń kerekli igroklardıń bári usı jerde. Búgin erte baslaǵanǵa hámme тупит etip atır. Hámme hayran qalıp atır. Давай. Yaq, iship aldım, brat. Argentina chempion boldı ǵoy. Iship óldim, brat, men Argentina. Óltireseń. Kettik, jigitler. Hámme boldı ma? Men baslawǵa qorqatuǵın boldıq ǵoy. Anaw, mınaw, anaw, mınaw dep shıǵasızlar. Так, давай, shaqırıp shıǵayın birin-bir. Kewli qalmasın balalardıń. Так, men Ronaldoń fanatıman deydi ǵoy. Sonday zat meniń. Go, go, go. De, jigitler, mine bir-birin shaqırıp shıǵaman. Boldı, kettik. Ótken ótti, ótpegen qaldı. Tórtti shıǵarıp jibershi. Как sen, ne bolıp qaldı, ne bolıp qaldı? Sálem aytıp atır. Kim, kim o? Kim o sálem aytıp atır? Onlayn. Berdi. Ritba, brat, assalawma áleykum. Qalaysız, jaqsısız ba? Shúkir, boladı, Semshik. Aman ǵoy. Ya, shıǵarıp jiberdim ǵoy. Biraq baslap jiberdim da, Timur. Sebebi jańaǵıdan 5 minuttıń ústinen taǵı bir adamlardan basqa da jalobılar túsip otırıptı. Sonıń ushın shıǵarıp jiberdim. Qurdan shıǵarıp atırman, qurdan. Jigitler. Kórdińler, eshkimge taram bergen. Davay, oyın kóremiz. Qaydan bileyin, men sonı túsinbey atırman ǵoy. Только, что там, Messi, sálem aytıp jiberme. Так, 14 sekund. Так, házir men kelem. Tak. Star kartı kórset. Star kartı degen kim o? Davay kóremiz, taza игрок bolsa. Davay, go. Akciya, Nurlıbek, Qar, Alisher. Как, 25 komanda, значит, 25 slot, как, slot pa? Slot deyappan ǵoy. 25 slottıń bári tola. 64 игрок. Как, qarapayım Qarekeń, kórip turmız. Star, GTM, как, Meltada MVP, Sun degen komanda bar eken, á? Exe, Cloud, Iqbol. Voy, блядь, mına Iqbol degen jáne kirip ketipti ǵoy, á? Eksklyuziv. Iqbol, bári shıǵaraman ǵoy, Iqbol. Atıń хуёвый ǵoy. Tak, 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 tak. Lovely, Team of Hunters. Hár dayım. Jılanlarǵa qarsı da. Óziniń joraları. Davay, qanday fight kórsetedi eken. Lovely, jılan. Team of Hunters. Jáne mıyaqta Qayar menen. Da, bular da jaqsı komanda. Bratva komandası, ya. Da, bulardıń bári Bratva игрокları. Enkes. Чё за Enkes? Ya, Nukus Kibersport penen Nukus eSport jigitler mına jerde toqtasıp atırıptı. Как. Mına jerde emes, endi как basqasha qıladı eken. VIP komandası full. Da, Enkes. Al, Nukus Kibersport, anawsı Nukus eSport, Jasik komandası. Da, eki kill alǵan уже Arman, Aydos, Stranger. Da, jaqsı, az emes, jaqsı oyın. Просто jigitler, mınaǵan itibar bermeysiz. Tak. Strangerler qayda baratır? Nukus Kibersport игрокları. Bu jaqta MVP Jaka. Mirbek penen birge. Чё-то házir mıyaqtan barıp, ar jaqqa qarap ketip, Miramarǵa qaray ótip ketejaq bular. Prikol, jigitler. Bilip júrmiz. Как, mıyaqta fight baslandı. Jer jılan. Team of Hunters. Уже. Tak, lovely. Jer jılan. Jigitler, давай, связь joqlar, как. PUBG ushın связь joqlar, давay, mıyaqta хотя бы qollap otırayıq barlardı, ya. Чё за? YouTube sezon minus. Bá, komandasın qutqarıp qala almadı, biraq ózi bolsa hám abıroy saqlap qaldı, jigitler, ózin. Ózi bolsa hám tiri qaldı. Qaraqalpaqstanlar dep chat toltırıp taslayıq ta, jigitler. Давай, qaraqalpaqstanlar. Anaw kóz qıshıp, qaraqalpaqtıń awızbirshiligin kóre almay atqan anaw ózbekler bar ǵoy, anday. Ózbektiń bári emes, i kóre almaytınları bar. Solardıń kóti ashsın kórip, jigitler. HP Hunter fight qılıwǵa jaqın, ya. Edwin. Qızıq emes. Qashıp beredi. O, Novak. Star Edwin. Baslap taslaǵan ǵoy, Ridva. Da, basladıq, jigitler. Bu ne baslap taslaǵan? Raxmet, jigitler. Bro, Ibrayım Sharzat. Raxmet saǵan da. Jigitler, bárshege áwmet, bárshege raxmet. Давай, jigitler, qollap otıramız. Ya, Qaraqalpaq sila. Da, YouTube raxmet, qosılaman. Так. Jáne qayaqta fight boldı? Mıyaqta gvardiyanıń ózi tiri qalǵan. Quralbay, как minus, komanda esabında 3 kill. Bári saz. Lutlaw menen bánt kázirde. Sosnovkada bir óziń qaldıń. Дальше endi lutlasań boldı. Так. Vip, full. Общагада. Вечно общагада boladı. Vippen sóylesemen degen komandalar. Spiderman, как bulardıń bári bar. Jáne kimler bar edi? Nok, Liderov, Mafiya ma? Kim nok boldı? Spiderman kirip barıwda. Baqladım bárin. Bawırjan, qalay YouTube raxmet. Da, Enkeslarǵa alǵa. Da, Enkes. Enkesti qaysı? Nukus kibersport pa или e-sport pa? Связь joq pa sende de? Mende bári zor. Просто da kadrdı, grafikanı kúsheytip, sizlerge tınıq kayf etip kórsin dep. И ananday basqa adamnan basqa igrokqa alıp berip atqan gezimde чуть-чуть kadr ashıwı, tekstura ashıwı kútemiz. И потом kayf ǵoy, jigitler, ar jaǵı. Как basqa strimerlerdiń hámmesinde sonday ózi, jigitler, bayqap kórseńizler. Даже Java Hurbon bári. Качество basqa nelerden qalıspaydı, biraq odan da zor qılıwǵa háreket etip turıppan. KR Ninja, hámmesi haqqında info alıp shıqtım. Strim qalay ne qılıw kerek? YouTube kanal qalay baslaw kerek? Nukus e-sport, da, YouTube raxmet. Молодец. Birew kibersport, birew e-sport. Qaraqalpaq sila. Da, Qaraqalpaq sila, jigitler. Давай, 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 toltırıp taslaymız, ya, chattı, ya. Qurıp otırmay. Так, Ninja. Давай, jigitler, Qaraqalpaqtan YouTubeqa shıqsın. Bizlerdi qollaymız erteń. Qaraqalpaqtan kim strim alaman dese, ózimizdi Pragta oynap júrgen igroklarımızdı qollaymız. И basqa jaqtan kelse, umuman qollamaymız hesh qanday. Ózimizdi ózlerimiz qollaymız. Tek ózlerimizge, ózlerimizge kerek te. Qaraqalpaq sila, jigitler, давай, Qaraqalpaq sila, давай, давай, давай. Enkesler zor, da. Jigitler, Enkes emes, hámmesi hám zor. Barlıq komanda zor. Hár komandanıń óziniń ornı bar, jigitler. Так. Так, házir basqa komandalardı alıp beriwge háreket etemen. Так. Jáne. Fight. Eksklyuziv. Rotaciyanı islep atırıptı. Давай, full ruin qılamız, ya, Eksklyuzivti, jigitler. Hár qaysıńız bir minustı alıp qalsańızlar, payda, jigitler. Давай, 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 давай. Sebebi, Eksklyuziv ruin qıldım degen sebebi, ol da kúshli komanda. Sizler de qorqpay úyreniń deyappan, olar da turnir kórip júrgen komanda. Olar da sizler qatarı balalar, hámmesi zor balalar. Просто так oyın kórejaqpan. Qalay qarsılıq etedi bular da. Sizlerdi ruin etiwińizdi kútip otırman, jigitler. Da, mıyaqqa Temov Hunters, Syaza kelip atır, VIPke qarsı. Bir ózi de qorqpay kelip atır. Nukus eksklyuziv keshe tórt kartada hám top 1-di MVP-nıń óziniń oyınshıları aldı. Tórt igrokqa hám salıp berildi MVP ushın 60 yustan. Da, jaman emes, eksklyuziv. Tórt karta hám top 1 aldı keshe. Davay, sodan alıp qoyamız. Háreket etemiz, jigitler. Insane Closer. Da, ol da VIP igrok negizi. Insane Sila, da, Insane Sila, jigitler. Prosto. Davay, oyın kóremiz. Eksklyuziv mıyaqta rotaciya qılıp keldi. Full tiri. Da, komandalıq oyın bar oyaqta, jigitler. Assalawma áleykum, Abde, Insane. Bol, bol. Wa áleykum assalam. Qaysı? Mınaw. Kimseń sen? Insane, bala, bala. Tanıyman ǵoy negizi, ya. Insaneniń hám fanat, hám xeyteriseń ǵoy, ya. Tak. Emes. YouTube Syazaǵa da. Biraq, abaylawım kerek, abaylawım kerek. YouTube Syaza. Prямо в Hunters igrok bul da. Bul da komplekt baslaw kerek. Wi-Fi jaǵınan probleması bolıp atırıptı. Assalawma áleykum, Abde. Wa áleykum assalam, che tam? Sen atıńdı oqıw qolaysız bolıp atır. Birewlerge tiyip ketip atır. Wa áleykum assalam. Qanday bola ma? Há, óziń хотя PUBG-dan nikińdi ayt sen. Tanıyman ǵoy, hámmeńizdi tanıyman, jigitler. Oy, mennen kóp igrok tanıytın adam joq shıǵar, Qaraqalpaqstanda igroklardıń почти bárin tanıyman. Keshegi anday nemdi, serverimdi Nukus qılıp ózgerttim, jigitler. Reytingde igroklardıń bárin tanıydı ekenmen ǵana, júzlikke kirip turǵan igroklardıń, ne, jigitler. Granadier, Отряд Победы, Стрелок. Bári. Мусорщик bolsın, basqasın bárin tanıydı ekenmen, jigitler, júzliktegilerdiń. Sizlerdey balalardı. Da, Enkesar zor, da, Enkesar zor, jigitler. Jáne bola ma? Ózi birinshi oyınımız. Timur Medetov. Da boladı, jigitler. Или как minimum tórt karta boladı, anıq. Da, usınday aktiv bolıp tursańızlar, múmkin segiz karta bolıp keter, jigitler. Hámme sizlerge baylanıslı, jigitler. Davay, davay, qollaymız. Enkesniń ekewi de zor. Da, bir-birin tanıydı olar da. Enkesniń. Birewi kibersport, birewi e-sport. Da, atlarıńız hám как kibersport, e-sport bolǵanǵa mas, jigitler. Oyınnan toqtatpaymız, ya. Так, так, так. Davay, Team of Hunters. Toqtatpay atırıptı, молодец, tınbay atırıptı, mına igrok. YouTube Syaza. Mıyaqta Qareken degen igrok fight qılıp atırıptı. Alıp beriwge háreket etiwimiz kerek. Sebebi jaqın uqsaydı. Tak, mıyaqta. Mınawısı kibersport jaqlı. MVP. Bir ózi de. Wa, mınanday Nukus kibersporttıń Arman, solardıń jigitler. Kirip barıwları zor da. Ilajı bolsa birew-birewin, bárin. Qıpshaqqa, men Qıpshaqqa baylanısım joq, jigitler, вообще. Именно soǵan uqsamayman al. MVP Mirbek. Давай. Kórdińler me? Arasında 1 metr, 1 metr bar shıǵar. Odan kem emes. Ha, odan artıq emes. Kem emes deppen ǵoy. Как Stranger, как olar. Ilajı bolsa bir minus bermewge háreket etedi olar. Minus bermegende как nok bolıp qalsa qalar. И minus вообще так. Komanda igroktan ayırılıp qalmawǵa háreket etedi. Mına komanda. Вообще. Komandalıq oyını bar. Endi чуть-чуть nemesi bar, kemshilikleri bar bılayınsha, ózleriniń hár qaysı igrogında. Biraq komandalıq oyını menen jawılıp ketip atır ошибkalardıń hámmesi. Da, oyınların kúsheytse, вообще masqara igroklar boladı, Nukus kibersport. Qaraqalpaq sila da, Qaraqalpaq sila, jigitler. Samat Akpan. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Endi kelip atqan bárshege. Qaraqalpaq sila da, Qaraqalpaq sila, jigitler. Давай, alǵa layk basıp, jigitler. Da, layk basıp otırayıq. Biraq siz bayaǵıda sonıń úyi server me, servisi. De? Da, awa, sol men. Da, Ridba degen men sol. Что-то men emes, negizi ol ózi ózgerdi. Как men Hámme общение qılsam, как главный adamlardı bilemen, qanday qaytıp sóylesiw kerek eken. Aktiv jaqsı búgin de, aktiv jaqsı. Adamlar qay waqıtta qaytıp qollawdı biledi. Búgin bilmey qalıp erte baslap qoydıq, mine qollap otırıptı. Да, VIP, VIP игрок, да? Onayım da, NN, NN, NN. NN degen игрок. Enkesler qayda? Enkesler, как, jaqın arada komanda joq olar ushın fight qılatın. Ясно da. Kórdik jańa. Razor, как Lil Pump kim tárepinen nok boldı? Kim bayqadı? Ya, Eksklyuziv óziniń killerin alıwı múmkin. Komandası full, Hugo, Makaka, Kaptain, Insane. Так, bular jigitler keshe tórt karta boyı top birdi hesh kimge bergen joq. Bul rekord. Úsh karta boyı top один alǵan komandalar bar edi. Ol TM Qarekeń edi, jigitler, ya. И odan da basqa komanda bar edi, umıtıp qaldım. Вообще, ótkende. И ózimizdiń pragımızda. Bir kúnde. Keshe rekord jańalap tasladı, tórt karta boyı. Jigitler, tórt karta boyı top bir alıp, hesh kimge bergen joq top birdi. Killardan az qılǵan joq. Eksklyuziv komandası. Bar ma olar, Enkes? Enkes bar. Qaysısı? Bawırjan Bazarbaev. Да, Qaraqalpaq sila, jaqsı, молодец, Qaraqalpaq sila. Tandırmay atır ǵoy. Так. Молодец. Raxmet, jigitler. Shet joq, pragqa kireyik desek deydi. Хотя sóytip qollap otsańızlar da úlken raxmet, jigitler. Ol da bir-birińizge degen qollaw. Múmkin, sizlerde bolmasa, basqalar qollaydı. Jigitler, orta bolǵannan keyin payt sóylep aldım. YouTube связь, прямо qanday sóylep, ne isteydi? Oy, raxmet, raxmet. Sálem berip atır saǵan. Miko bar ma? Mikonı kórset, Abda deydi. Avgusto. Avgusto, Aybek sen ba? Miko jawıp ketti ǵoy baǵana Yasnayada. Да, onı bayqadım. Miko ya jawıp ketti. Yasnayada. Так. Да, Enkesler. Kóremiz Enkeslerden oyın. Alıw kerek, biraq keshegide. Atıńız Ridba ma edi? Да, Ridba, jigitler. Riba emes, Ridba. Máselen, mınanday ǵoy. Mınanday, Telegramda. Так, mınanday ǵoy, jigitler. Beri zor. Давай, Qaraqalpaq sila, jigitler. Давай, toltırıp, toltırıp taslaymız da. Так, mıyaqta Nukus. Kibersport, ya, Arman, как Strangerdegiler de tómennen. Biraq Insane qarap turıp atqan joq shıǵar, qasına ótip baratır ǵoy. Давай, alıp qalıw kerek, Insane. Insaneniń qolınan keledi ǵoy. Oy, прицел joq pa, Insane? Ya, bar ǵoy, nege salmaysıń? Так, Insanendi kórgenbiz. YouTube kanalın kórseńizler, jigitler, boladı. Insane, onda maker. Да, dım onsha emes, biraq jaqsı oyınların salıp qoyıptı. Kórseńizler boladı. Insane PUBG, как PUBG emes, járdem jazılǵan, ya. Taw oǵada qıyın bar ǵoy, Insane, maǵan ssılkanı berip qoy. Biraq birinshi oyınnan ekinshi oyınǵa ótetin waqıtta úzilis boladı, sol gezde kontent makerlerdiń hámmesiniń YouTube kanalların jazıp qoyaman, ya. Birge ósip barsın, olardiki hám. Ya, qolayıq. Ózimizdiń pragımızda oynap atır. Ózimizdiń qaraqalpaq игрокlar. Так. Ridba sila, Ridba sila emes, Qaraqalpaq sila. И потом ǵoy. Связь, связь bári zor. Jigitler, mende 56 eken. Prag bolǵannan keyin 56. И bılayınsha mende 24, 20, 28 arasında boldı, 20, 24 penen turdım. Ózim pablik oynaǵan gezde. Sebebi mıyaqta grafika kúsheytip qoyıppan, и basqa jaqta Strim ushın отдельный 8 megabayt stabilnıy ketedi. Strim ushın, качество ushın 8 megabayt sarıplanadı mende. Qarsı. И Hugo eksklyuziv. Давай, Qaraqalpaq sila, jigitler, давай, toltırıp túsemiz. F4, Lucky Fur kirip barıwda. Háreket etti, bir nok berdi, biraq ar jaǵına barıw опасный. Sen ushın qáte qılıp atsań, Lucky Fur. Давай, biraq, alıp ketseń, zorsań. Bir igrok bolsań, alıp qalasań. Да, Makaka. Да, qıyın, eksklyuziv ushın óytip full bir ózińiz barıw qıyın. Так, kirip barıwda. Jáne Nukus Kibersport. Qalǵan igroklar ne isteydi? F4 Lucky bir barıp berdi. Birewin nok qıldı, biraq ne qılıp turmız qarap. Da, alǵa Enkas. Enkasta úsh igrok qaldı. 3 kill bar komanda esabında. Так, Aydos. Mıyaqta Insane tak turıptı. Menimshe. Seza уже minus, mine. Bir ózińe qıyın edi. Hugo, Makaka, Kapay, Insane. Ya, solay da. Raxmet, biraq birinshi qaraqalpaqsız ǵoy, jigitler. Raxmet. Bolsańızlar. Kwami. Kwami, хотя bir igrok alıp ketetin jaǵdayıń bar ǵoy seniń. Davay, eksklyuziv toqtatamız, áme, full oyın qılamız. Da, jaman kórmeymen, bulardan jaqsı kóremen, jigitler. Как, hámme komanda ózimniń komandam. Hámme komandanı teńdey kóremen. Просто так. Davay toqtatayıq dep atırman. Da, boldı, kúshli komanda, eksklyuziv. Так. VIP Artifex bir ózi komandasında. Top alıwǵa háreket etiw kerek bir ózi de. Eksklyuziv komandası keshe full tórt kartada hám top bir aldı, jigitler. Davay toqtatamız, e. Enkes Arman. Nok berip atırıptı. Menimshe. Так, именно joqarıǵa barıw shárt emes qoy, mosttan ótiw da. Endi sen izge qaray shekinseń de boladı. Kar Ninjanı kórsetip jiber, bratan. Kar Ninja, come on. Davay, qaraqalpaqsha, qaraqalpaqsha da, tınbay atırıptı, молодец, raxmet. Jasur degen adam tınbay atırıptı, YouTube raxat, da, молодец, jigitler. Так, eki igrok, Kaptain, Hugo. Так, Insaneniń qolında óziniń komandasın toqtatıp qala alıw. Qaraqalpaqshalar da, jigitler, davay, qaraqalpaqshalar. Enkeslardan kim bar? Enkeslardan. Mine, jigitler. I qıynap atqan, eksklyuziv komandasın qıynap atqan, keshe Zvezda komandanı qıynap atqan komanda. Házirde Enkes qalıp atırıptı. Nukus Kibersport. Stranger menen Aydos qalıp atırıptı da. Yaq, 0 kill, Strangerde 2 kill. Stranger jaqsı igrok. Men bilemen. Insane nok pa? Yobana. Insane nok. Házirde eń jaqsı TDMR degen ataqqa iye bolıp atqan igrokımızdıń biri. Так. Jigitler, bizler brak, jigitler, bir kún bir komandanıń kúni boladı, i erteń basqa komanda uslap qalıw qıyın oǵada. Kórdik, jigitler. I ótkende hám aytqanbız, házir hám ayta alamız. Davay, Insane, seniń baxtıń bar eken. Komandań áytewir shıǵıp atsań. I zonanı joqarıǵa berip jibersek, вообще qıynalıp qaladı eksklyuziv házir. Svyaz qalay sizlerde? Da, jigitler, davay svyazda turayıq. Hámmede. Da, qaraqalpaqshalar, молодец, raxat, Jasur. Как, Альфа, bári bolıp otırıptı ǵoy. Davay, Insane. Da, qaraqalpaqshalar, jigitler, как. Biraq basqa komandalar. Artifex, Nukus, Aydos. Da, Artifextiń bir ózi edi. Stranger nok turǵızıwda. Insane ne isteydi? Jáne turǵızıp alıwǵa háreket. Ya, qash. Insane bir óziń. Oyınnıń táǵdirin bir ózi hám sheship taslay alatın igrok. Как komandasında 5 kill, Insane 3 kill. Ya, Stranger. Qıynap tasladı. Nukus Kibersport komandası. Enkeslardıń fanatları, jigitler, davay, basqa komandalardıń fanatları bar ma? Nukus Kibersport qaysı, qayaqqa tiyisli, qaysı rayon ili qaysı qalaǵa tiyisli, jigitler? Keyingi karta, usı karta tawısqannan boladı. Keyingi kartamız. Так. Stranger. Jaqsı qıynadı. Endi topqa háreket etiw kerek. Ya, Insane. Bası islep qaldı. Tap ótkizbe nusqa, tap aylanıp baraman dedi ǵoy. KR Ninja. TM Hurricane komandası mında. Nukus Kibersport dedim dep kórsettim. Endi TM Hurricane'di kóremiz. Hurricane menen birge, ya, Ninja. Так, KR, biraq ol basqa komanda KR, TM Hurricane emes, jigitler. Da, Bawırjan Bazarbaev, Enkestiń qattı fanatı eken. Davay kóremiz. Abıroydı bermew kerek. Qollap turǵan waqıtta. Kaplan. Son. Sar. Menimshe, mına komanda bárin baqlap turǵan bolıw kerek ǵoy. Eksklyuziv Insane. O, zajimdi qarań, jigitler. Insane aldına juwırıwǵa bolmaydı. Davidi endi onı berip qoymaydı Insane. Endi ózleriniń otvet. Otvettiń biri. Da, qaraqalpaǵım da. Давай, qollap otırayıq. Star Edwin. Как qarapayım Ǵáriptiń Edige. Da, bul jaqsı igrok, biraq jas bala, jas igrogımız. Jas bala degende jas igrok. Full kirip ketti. Так. Ё-моё, Star, Star komandası da jaqsı oynaydı, jigitler. Keshegide heshteńe aldınan kúnmedi, neshe kún burın. Aqırǵı eki kartanı top 1 alǵan komanda bul. Birinshi oyın ba ele? Da, birinshi oyın ele. NKSlar alǵan, alǵa, zor komanda da, NKS alǵa. Strangerdiń bir ózi qaldı, jigitler. Nukus Kibersport. Da, Stranger, sen quwalap otırıptı igroklarıń. Fanatlarıń bar. KR Guardia. KR Hurricane ba, sonday edi, menimshe. KR Package. Qarapayım. O da. Bar, bir igrok qaldı. Так. Guardia. Menimshe, Star komandasında jaqsı shans bar, ya? Úsh igrok tiri, biraq qáteshilik qılıp qoysa, bir maydanda minus bolıp ketedi. Qáte menen. Stranger. Gvardiya ne istep atır? Minus. Star igrok, da? Star úsh. Úsh igrok tiri. Da, taktichnıy oynaydı bular. Godzo, Edwin, Terror. Da, Star alǵa, jigitler. Stardıń da fanatları bar eken. Так, Terror. Stranger jaqsı oynaydı. Stranger eki igrokqa birden alıp berip atırıptı. Bir ózi. Yobana. Stranger. Stranger Star komandasın jawıp jiberdi, jigitler. Házirgi oyında úsh igrok bolıp, tiri bolıp turǵan eń házir, aqırǵı waqtında igrokları eń kóp komandanı bir ózi jawıp jiberdi. Stranger altı kill, Insane de bes kill. Stranger de altı kill. Alfa bar, PM Alfa. Jays. Так, kimler bar bizlerde? Mına komanda házirde rotaciya qılıwda. Ya, PM Alfa qarap tur ma, jer? Давай. PM Alfa, jigitler. Da, NKS, Stranger, Insane, PM Alfa. Так, mına igroklardı bilmeymiz. PM Alfa da taza igroklardıń biri edi. Baqlap júrmek, qanday oynaytının bilmeymiz ele. Ele ózin kórsetip úlgermegen igrok. Давай, házir kórsetip, zvezda kóter. Bir maydanda. Máselen, keshe Qońırat esport igrokı bir ózi kórdi ǵoy. Joq, olardan Jasik. Jasik, Jasik ol Nukus eSport ǵoy. Как bular kibersport, Nukus. Bahadır Abdukarimov, VSF bar ma? VSF joq. Nege? Nege joq? Aktiv emes VSF. Так, Stranger. Qızıq emes dedi. Endi как úsh igroktı jańa bir ózi jawıp taslaǵannan keyin так basqalardan qızıq emes bolıw kerek. Kórset, давай, oyın. Так. Jastikten basqasında set joq deydi. Wi-Fi da menimshe jaqsı, jigitler. Mende házirgi pik 48 bolǵan menen oyında. Так, mende уже nok bolıptı ǵoy, á? Insenge qalay kórinip atırıptı ol? Так, paydası aldı. И mende, jigitler, oyında Qıyar eSport. Так, Qıyar eSport joq. Sultanbek Qoshkinov. Qıyar eSport kim ol? Kim o, Jaqsımurat? Sonıń komandası ma? Qıyar eSport? Onıń komandası bolsa, nixuya qospayman oǵan komandası. Kórdik, ponyatkası qanday ekenin kórsetip berdi bizlerge. Insane. Tórt komanda, как tórt igrok, hámmesi solo házirde. O, Insane minus. Чё за Stranger? Eksklюzivti как ózi toqtatıp tasladı. Meniki Wi-Fi, da. Meniń Wi-Fi da házir zor. Stranger ózi toqtatıp taslawǵa háreketi bar. Tınbay atıptı. Как. Mına mashinanıń sırtına paket orap taslaǵan ǵoy, e? E? Úsh komanda, úsh igrok. Так, jawıp jiberdi. Endi artıńda. Stranger. Так, Jasik kim bar klanda oynap atqan? Da, jigitler. Stranger óziniń ornın komandasında ádewir ornı bar ekenin bildirip atırıptı. Как, maǵan Sultanbek Jaqsımurat bolsa maǵan вообще aytpay-aq qoy. Даже sen de kelip ketersiń. Búgin Telegramǵa tasladım. Kóp adam biledi. Baǵana skrin tasladım, jigitler. И sol komanda Qıyar eSport degen komanda. И soǵan uqsaǵan jáne bir-eki без понятия bir ne bar? Komandalardıń kapitanları bar. Как чёрт вообще. Birew kulak qılsa kótere almaytuǵın, как ózinen zvezda jasap alǵan. Onday ne keregi bar? Ondaydı Qıyar eSport kirgizbeymen hám onı Qıyar eSport Sultanbek. Meni tuwrı túsineseń dep úmittemen. Túsinbeseń hám maylı. Просто men saǵan aytıp qoyıp atırman. Telegram gruppada как sóyleskenimiz jas taslap qoyıppan. Enkesler da, jigitler, Enkesti qolladım mine. Qollap atsańızlar aladı eken, jigitler. Nukus Kibersport, как Stranger degen igrok. Вообще так, kill, eki killden baslap qollap basladım. Mine de Bawırjan Bazarbaev deydi, taǵı da basqa da igroklar qollap otırdı. Давай, Enkes, alǵa, alǵa, alǵa. И mine, bir ózi qalsa hám так, toptı alıp tasladı Stranger. Toǵız kill. Hámme komandanı toqtatıp tasladı. Eksklyuziv bola ma, basqa komanda bola ma? Da, ózin kórsetti. Jigitler, давай, rekordtı jańalay ala ma eken Nukus Kibersport? Búgin basqasha formada eken, ya? Jigitler. Так. Komment nege? Nege bolǵanda ózinen sora. И sen, значит, onı Jaqsımurat degen balanı jaqınnan bilmeyseń sen óziń. Qaraqalpaqlar qollap otırmadıq qoy. YouTube, raxat, молодец. Вообще так. Model berip taslaytın bala ekenseń. Aqıllı, вообще. Так, как qollaw boyınsha zor, номер один házirde. Sultanbek, gruppanıń atı qanday? Brat, kórip, gruppa tasladım dediń ǵoy deydi. Da, má, Telegram gruppa menen Telegram kanal, jigitler. И YouTube kanalımızǵa podpisatsiya basıwdı umıtpaymız, ya. Búgin bomba. И tazadan igroklar kóp. Siz rekomendaciyadan kórip kelip otırsız, anıq ol. Jartımızdıń kóbi. Sebebi rekke shıǵıp otırıptı YouTube kanalımız. Rekomendaciyada, и bas rekomendaciya degeni usınıs etip otırıptı. Так, házirgi oyınımızda top 1 Stranger. Jigitler, topqa hám alıp kirdi, top 1 hám alıp shıǵıp ketti Stranger. Toǵız kill. Bir ózi komandasın как joqarıǵa kóterdi. Aydos, Arman, Stranger, MVP Stranger óziniń MVPsın aldı. Birinshi karta, birinshi oyın. Молодец, Stranger, респект, молодец, zor oynadıń. Ker Mayor, bular как úsh kill al, ekinshi PM Alfa, eki, nol kill menen ekinshi orınǵa deyin keldi, ya, bir ózi. Молодец, boldı. Talant, Eksklyuziv, Insane, altı kill. Да, чуть-чуть, sen komandanıń поддержкасы az boldı, ya. Jigitler, Eksklyuziv, segiz kill. Да, Insane. Давай kóreyik. Давай oyın kóriw kerek. Senden как sonday waqıtta. Komanda kúnnen kúnge kúsheyip atırıptı. Keshegi formadan ádewir búgingi ósken. Hár kúnde ósip baramız, jigitler. Star komandası, taza komanda bolsa hám bes kill menen shıqtı, ya. Edvin, Gozo, молодец. Ekewińiz jaqsı tandem qılasızlar. Oyınıńızdan kórdim jańa jaqınnan, jaqsı. Ker Gvardiya, как Hokey, qarapayım Qarekeń. Dos bolıp oynap atırıptı, úsh klan igrokları. Eki, úsh kill. Zor. И bul jerde hám segiz kill qarapayım Qarekeń, TM Qarekeń igrokları. Vip, eki kill. Artefik, чё там, komandań qayda, full остальной sostavıńnan bir ózińiz júrseń ǵoy. Erkin bar, ya? JTM, bul da вообще так oyındı taslap jiberdi. JTM zor, JTM zor degenge. Qarapayım Qarekeń, как bular, Furqan, как Qarekeń. Tórt kill boladı, 12. YouTube Ciyaza. Jaqsı alıp shıqtıń, Ciyaza, biraq чуть-чуть qáteshilikke bir ózińseń ǵoy, báribir alıp barıw qıyın. Jaqsı oynadıńız, Temu Panthers boladı. 13-orında tórt kill menen Ciyazanıń ózi. QR, так, молодец, QR komandasında молодец. Avatar kisi bári zor. Frozen Shark X, avatarka tek bári zor. Sulıw-sulıw bolıp júrmeysen ba, sóytip zor bolıp, ya? Именно bir qarap turıp, ya, mınaw Qaraqalpaqstan komandası ǵoy, biraq qorqıw kerek dep, ya? Biraq Qaraqalpaqstan komandası bar eken ǵoy dep, turnirlerge qatnasqan kezińizde. Teldi óshirip jaqtım, нормальный boldı. Múmkin, jigitler, múmkin, telefondı óshirip jaǵıń. Ekinshi layktı basqan adamnıń ata-anası Новый годqa iPhone подарить etsin deydi. Semsik óltirip tursın. Да, 50-layk pa? 50-layk basıp qoydı ǵoy. Ey, jigitler. 50-layk penen 60-layqqa shekem layk bassańızlar bar ǵoy. Jańa jılǵa ata-anańız telefon beredi deydi ǵoy, zor telefon, á? iPhone 14 Pro Max pa? Давай qollap otıramız. Stranger eń kóp kill qılǵan, достойный, как usı oyın Strangerdiń oyını boldı. Nukus Kibersporttıń oyını boldı. Toǵız kill menen shıqtı. Hugo eń jaqsı igrok. Qulap qaldı, turǵızdı, qulap qaldı. Insane jaqsı tandem qıldı. Úsh спасение degen turǵızıw ma edi? И последний кровь, aqırǵı qan tógis boldı. Stranger, jaqsı oynadıń, молодец, Stranger. Nukus Kibersport. Так. 17. 17 degen zat, Jasik, чё там? iPhone telefonına salsam, Visualda set joq deydi. Múmkin, jigitler. Degen menen túsirmeymiz. И prak kórip otıramız. Давай qollap otıramız, ya, igroklarımızdı. Kirmesek te, kórmesek te. PUBGde ne sebep boldı QR Sporttı qospawǵa deydi. И men hámme zattı zakaz etip aytıp beriwim shárt emes. Просто так. Ózinen barıp sorayshı, Sultanbek. Bári zor. Как? Men istegenmen, ya, или basqalardıń istegen zatların kod shıǵıp, tekserip, sen anday, mınanday. И óziniń kim ekenin birinshi ózi bul ómirde jasap atırsa, sonı bilip alsın, odan keyin sóylesin. Jasmurat degen balań, yaqshı? Bir zat islep qoyıp pa edi balalar ushın. Enkes neshinshi orın? Birinshi orın, Bawırjan, sen qollap otırsań ǵoy. Eplep YouTube'ta qattı kórip atırman. Jigitler, молодец. Ne, Stranger. Так, Enkes Arman. Men hayran qaldım. Молодец deyatın jigitler. Bári zor. Miramar, ya? Ekinshi karta. Turnirde, как turnirde oynaymız. Turnirden kemisi joq, biraqtıń вообще qızıqlarǵa bay boldı, kórdik. Bir ózi qalsa hám qırıp shıqtı ǵoy. Motivaciyanı iytin berdi ma deymen komandaları. 613, 0641. Так. Jigitler, давай, давай, layk, layk, layk basamız da. Bomba qılıp taslayıq, jigitler. И búgin 200 layk смело da. Easy, давай, jigitler. Qaraqalpaqstan kiberiguroklar ǵoy bári. Kóterip, kóterip taslayıq bárin. И kórsin basqa eldegiler. Ya, mıyaqtıń bári anaw ǵalaba igrok pa ne dep. Toltırıp taslayıq. И men sizlerge parol ID beremen. Biraq ekinshi oyın. Давай, kirgenler. YouTube kanalda уже kórip tursańızlar, kire berińler. 641. Так, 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 так. Parol. Bir, start. 22. 11. Так. Так, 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 так. Не, уже. Гази, Роузи, как Хусер, Глаб, молодец. Вообще так. Хуго, Хьюго, ya? Хьюго. Каплан, Вин Видичи, как бári zor. Краб уже strimnen kórip сразу kirip atır ǵoy. Telegram kanalda dediń ǵoy, брат, Telegram ссылка, kanal, sumka ber. Ne zat dep jazıp atırsań? Men oylap kettim sen ne zat jazǵanıńa. Men saǵan berdim ǵoy jańa Telegram ссылка, joqarıda qarap kel. Men saǵan berdim. Так, и ещё jáne beremen házir. Jigitler, tez, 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 tez kiremiz, ya. Davay, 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 kiremiz. Ссылка, mına ссылка. Mına ссылка saǵan. Men, Maniydi tanıysań ba? Mani degen kim o? Sigma. Alımbaev Pirimbetov, Alımbaev Pirimbetov. Qalaysıń, Arman? Sharshamay oynap atırsız ba? Shúkir, boladı. Qalay, ońısar ma, jigitler? Baslamay tur reyd ba? 22:11. Qalay baslamay tur? Ele 8 minut bar ǵoy. Kiresiń ǵoy. Uf, ping irip atır. Tak, kiremiz, ya. Karta tartıp alayın, karta. Áy, Miramar, jigitler. Tak, kiremiz. Go, go, go. Kim urıp qoyıptı? Бля, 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 бля. Tak. Go, jigitler. Insane, qaydasıń, Insane, eksklyuziv. Mende ókpelep atqan joqsızlar ma? Men tek qızıq oyın bolsın dedim. Internet qalay? Ucell Beeline'da, как meniki Wi-Fi, jigitler? Bári zor. Давай, jigitler, kiremiz, ya? Bomba ǵoy búgin strim, как. Kúnde-kúnde ósiw bar, kúndegiden zor. Yaman qıynaldıń, á, biraq, á? Bılay qashtıń, bılay qashtıń, aylanıp kirdiń, paydası. Вообще так. Qızıq boldı ǵoy. Tak, tak, tak. Ебать. 13:41. Tak, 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 tak. Counter Strike basasızlar ma? Counter Strike. Qanday Counter Strike ol? Alınbay, kettik, oynayıq Counter. Ne Counter? Ne Counter wa? Jigitler, давай, как, 4 minut waqıt. Men sizlerge aytayın, onda keshe 3 minut bolıp qaladı. Tak, kirip úlgeremiz. И búgin internet joqlardı qollap atırıptı, молодец. Jigitler, keyin terrordı ózgerttim. Kasa dep. Nege terror dep? Arsbek, Kungrad City. Nege ózgerteseń sen? Sen keshe ózi zvezda bolıp atqan gezińde nege atıńdı ózgertip jibereseń? Máselen, Kvami degen igrok bar edi. Kestirip, YouTube Kvami qılıp ózgertip qoyıptı ǵoy. И zvezda bolıp ketti, сразу YouTube. Nege YouTube? Sen 7M Kvami bolıp zvezda boldıń ba, 7M Kvami bolıp qalıwıń kerekseń. И sen KN terror bolıp zvezda boldıń ba, KN terror bolıp qal, ilajı bolsa. Seni keyin KS terror dep qıyın ǵoy ol zat вообще qabıl qılıw. Arman, Ańsatbay, Aydos. Iya, Stranger qayda, zvezda? Házirgi birinshi oyındıń. XS kirip atırıptı, jigitler, XS. Star, mine, Avatarka degen, Star degen komanda, ya, jigitler. Gudzo, Edwin и Simsik penen Ruslannan tek ózgertiw kútip qalamız. Team of Hunters, как мне кажется, mıyaqta. Tak. Konkurs ótkeresiz be? Ne, как, konkursqa чуть-чуть erte dep oylayman, ya? Give qılıp jibereyin be? Giveaway ma? Giveaway. Baslań, karta tartıp áterin, svet joq deydi. Jigitler. Miramar, Miramar, Miramar joq emes, jigitler. Sonıń ushın alıp qoyıw kerek. Tak, и dım bolmasa, jigitler, давай, oynap atqanlardı qollap otırayıq, dım bolmasa. Связь joqlar, или kartası joqlar, jigitler. Búgin как связь joq kóp adamda. Birewlerde biraq kúsheyip ketti, связь barlarda. Tak, Meniń ózimde 24:20 men kórdim baǵana PUBG kirip kórdim, tekserip kórdim. Hámmede joq, joq degenge. Что за búgin strim bolmay ma dep. Qarasam 24:20 arasında 28. Kungrad Clans endi deydi. Júre bershi Kungrad eSportta. Clans degende Clash degen uqsap ketedi eken, á? 2 minuttan, 2 minut kútip turıń, nege? Tak, tak, tak. Tak. 2 minut kútip turıń, kirip atırman da, ózi 2 minut edi. Davay, yaqshı, 11 emes, 12de baslayman. Davay, kiremiz de. Turu, Kungrad klanǵa. Keliń, keliwin ba? Durıs jazǵan zor bolar, ya, Turu. Keliń, ya, молодец. Samat, Aqpan. Davay, jigitler. Turu, Kungrad degen klanǵa ótemiz, ya. Jora bolıp, aǵayin, brat bolıp, ini bolıp, aǵa bolıp oynaymız. Eksklyuziv jáne gúreske kirisip atırıptı. Full. KR komandası full. Tegi bar bolsa full dep aytamız, jigitler. Nukus Kibersport full emes. Как, jáne bir igroklar kemiz. VIP. Davay, Artifex. Sennen oyın kútemiz. Drakon qayda? Qarapayım Qarekeń, Karakalpak. Как, Gizi, bu jerde Kadza komanda kórip turǵan joqpan. MR degen komanda bar edi. Star degen komanda, молодец, jigitler. Zorsızlar. Time of Hunters bar. Nege avatar qoymaysızlar, jigitler? VSF kirip atırıptı eken. VSF bar ma, VSF bar ma degenlerge, mine, VSF kirip atırıptı. ID taslap qoyıptı ǵo. Da, taslap edim, jigitler. YouTubeqa birinshi tasladım ǵoy. YouTubeta kórinip hám turıptı ǵoy, даже men ashıp qoyıppan ǵoy. Ya. Tak, наблюдение ba? Наблюдениеdemen. Tak, waqıt baslandı. Davay, 1 minut keshigemiz, ya. Kire almay atqanlardıń húrmetine. Baslamay barman, Samat deydi. Samat kim? Молодец, Nurxat Oraqbaev, Nurlan Oraqbaev. Raxmet, jigitler. Tak. Kim bomba oyın kórsetedi, ya? Jańa oyınımızda Nukus Kibersport igrokı, Stranger degen igrok qosap. Kim bomba oyın kórsetedi? Bir ózi oyınnıń sońına shekem 9 kill, top 1de ilip shıqtı ǵoy. Kim bolsa hám da. Igrok ayırǵan joq. Taktik, как, poziciyanı hám tuwrı sayladı, kirip bardı. Ózine kerek killerin aldı, tobın hám aldı. Удачи. Связь joq, házir irip atpan, Ereke. Так, boladı. Удачи, Sezadan áwmet degen sózler esitip, raxmet, Seza. Поддержка qılań. Konkursqa erte hali. Konkursqa, jigitler, hámme zat boladı. Sizler konkurs bolıwı shárt emes. И потом konkurs degende basqa birewdi kóteriw ushın emes pe? И так kóteremiz. И так qollaymız, ya. Internet joq. Endi YouTube kóriwden basqa talap qalmadı. Nurlan Oraqbaev. Da, jigitler, sóytip qollap otırayıq. Davay, jigitler. И 1 minut keshiktik. Sizler ushın, ya. Davay. Neredegiler kirse kirgeni. Shaqıramız. Sizlerdi húrmet etkenim ushın. И друзья taslap qoysızlar, bir kún shaqırıp qalar dep. Men sizlerdi hár kún shaqıraman. И друзьяda 10 adam bar, no? Так, siz meniń друзьям tolıq, jigitler. Да, kórdińiz be? Kettik pe? 89 igrok. Sebebi 100ge tolmay atqan sebebi, jigitler, búgin bomba, búgin aktiv hámme, просто так. Kóp adamda связь joq, PUBG ushın именно. Biraq sonıń arqasında birewler kayf etip atırıptı. 20 ping даже mende. Moskvada emespen, men hám awıldaman. Qanlıkóldemen, Qaraqalpaqstandaǵı. Shaqırǵanı ushın raxmet, от души, да, Ereke, молодец. Biraq strimimizge áwmet, kanalıńız rawajlana bergey. Bayram Qırıqbaev, да, от души, jigitler. Raxmet sizlerge de qollawlarıńız ushın. Ya, quwanıp atırman ǵoy. Samat, saǵan болеть etken etem, kir óziń, kire almay, связь tómen deydi. Da, jigitler, sóytip kire almay qalsańızlar, kirgen связь нормально boladı. Men paydalanıp atırǵan igroklarımızdı давай qollap otırayıq. Bári zor, ya, jigitler. Ya, sóytip, sóytip. Komanda, baǵana kórdik, birinshi oyınımızda. Baǵana emes, jańa tawısılǵan oyınımızda kórdik. Stranger. Emes, alǵa, alǵa dep qollap otır. Бля, toǵız kill menen bir ózi qırıp shıqtı. Oyın sońına shekem. Vilno telon игрок. Bankay. Bir ózi túsip qaldı. Tak. Bári zor. Kóremiz. Kim qayda túsedi? Jańa jıllarıń menen, Ritba, kiyatqan. Raxmet, Safar. Молодец. Jigitler, sizlerge hám jańa jılıńız benen. Jańa waqıt, sawǵa, как, densawlıǵıńız bekkem bolsın. Jaqsı baslap alıń. Áwmetińiz bolıp kelsin, ya, jigitler. Solay emes, Bayram Qırıqbaev. Da, solay emes shıǵar. И mende как чуть-чуть баг bolıp otırıptı. Bayram Qırıqbaev. Sen solay emes dep ózińniń stream snayper ekenin bildirip qoydıń, Bayram. Qaraqalpaqlarda da PUBG kúsheyip atır. Bunnan da zor boladı ele. Da, boladı. Oqımay qalıppan, á? Bayram Qırıqbaev. Komandası joq adam eken ǵoy deseń, Sherzat. Da, komandası joq emes. Negizi bar ǵoy. Menimshe, solay igrok joq. Просто mende kórsetpey qaldı jańa jerde. Tak, hámme komandanı kórdik. Bári zor házir. Way, bul mına igroklardı qarań. Bári jıbır, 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 jıbır. Pekadoǵa. Mına qaytıp jaqınnan kóris kóremiz, ya. Mınaw, mınaw, VPP, LPP, как, на Bankay. Tak, YouTube Ceza, VIP, Grozy. Shıpıw, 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 shıpıw. Tak, Team of Hunters. Team of Hunters túse almay qalıptı даже, ya. Aura. Team of Hunters igrokı. Joq, brat, anaw solay eken ǵoy deydi, brat. Tak. Solay emes. Просто mende чуть баг bolıp qalǵan. Evil Hotel igrokı. Bankay, mine, Kralicha degen igrokı bar eken. Jańa igrok. O, mine, Pekadoda qırǵın bolıp atırıptı, ya. Basqa jaqtan kóre, qızıq. Team of Hunters, Tentak degen nok bolıp atırıptı. Stream sniper emespen. Ya, oynap aytıp atırman, túriń ala berme. Gáptiń saltı ǵoy deydi ǵoy ana nede. Biy degen kinoda. Aura nok. Ana Bankay. Qolınan kelgenshe háreket etip atırıptı. Edige ne istep atır? Ruslan, как самец. Клауди. Rozi. Jetem. Kvami. Sennen kóp, aqırǵı retleri kóp oyın kórmedik. Kvami. Davay, qollap otırayıq. Jaqsı igroklar edi. Stranger VIP Artifex. Чё за VIP Artifex? Baǵana bir ózim edim, soń jetip qalmadım. Как saǵan otvettiń biri dedi. Vak. Yana Bankay ele faytın dawam ete tur. Dawam ettirip atır. Tak. Тихо. Barıp atırıptı. Tak. Ol jerde. Minus. Ё-моё. Qırǵın bolıp atırıptı, jigitler. Ja, Stranger aldınǵı oyınımızda. Ёбано. Ти, ти, ти. VIP komandası jáne bir как. Ne bolıp ketti, á? Sonda VIPten eki komanda kiripti ǵoy, da? Ramzes, Dakon, Qudiyar, Miranbek. Da, VIPten eki komanda, jigitler. Eksklyuziv, VIP, Viterex. Как? Terex, Erkan. Diyar Tayqon, bular basqa komanda eken. Tak, VIPten X taslap, короче, Pikada da kartanıń ortası bolǵan soń kóp adam, kóp adam, kóp, kóp ótedi. Да, jigitler. Bul da jaqsı birew edi. Biz kórdik. Kórsetti onı. Kim? Ne isteysizler endi, shıdaysızlar. VIP komandası jawıp jiberdi ǵoy deydi. Sonday ma? Enkesti ma? Ne bolıp ketti sonda ya? Enke shalıp ketti ma ne? Jigitler, sonday ózi. Ketti, bos, ózińizdi bos jiberip qoysańız, уже minussızlar ǵoy. Aldınǵı oyında top bara alasızlar ma, zvezdasızlar ma, qızıq emes bizlerge, biraq. VIP oynap úyrenipti. Да, VIP oynaydı. Jigitler, VIP, menimshe, anaw ekinshi sostavına jawıp ketken nárse. VIPtiń ekinshi sostavı. Tek Artifex bar ol jerde bolǵan. Нормальный grupp. Kózge kóringen. Sizler Dakonlardıń aldınan shıqpadıńlar ele, qaytadan. Lobbiǵa qalay qatnasamız, brat? Qatnasamız. Qatnasamız ba, qatnasamız ba? Tak. Telegram. Как, usı jerde otırsań, usı oyın tawsıladı, и потом lobby ID parol taslanadı. Enkes. Strangerlerdi jawıp jiberdi ǵoy. Biraq alıp bere almay qaldım. VIP ekew edi, men hayran qaldım, ekew kirgenine. VIP, FSF da, she. Ber eken da, ber eken da. Ber eken da, FSF игрока. Keyin, как. Sheyx. Как, Enkes, Jasek. Bu jerde Nukus eSport igrokları bar eken. Tak, kútip aladı. Tak, internet quwıp atırıptı mına igroklardı. Minus. De, búgin internet, jigitler, oń bolsın. Enkes strangerlerdi jawıp jiberdi ǵa. Sen joq. Endigi oyın alasızlar. Stabilno oynaw qıyın, jigitler. Постоянно sizlerdiń jolıńız bola bere me? Tak. Tak. Ey, jigitler, odan keyin bizlerde eń arzan US servisimiz bar. Kelip kórip alsańızlar boladı. Aldınǵı eń arzan US servisimiz bolıp tursa hám, ústine 15% qosıp salınıp beredi. Máselen, 340 bolsa, 361 UC. 51 mıń somǵa. Вообще так. Bomba ǵoy, jigitler. 360 UC bas jaqlarda. 60 mıń som. Kórseńizler boladı. Eń arzan degenniń jeri 56 mıń som. 58 mıń som, даже sonday. И bizlerde 361 UC 51 mıń som. Kelińler, kórińler, alıńlar. И odan bólek skidkalar hám bar. Skidkanı tólep beremen. Sorasańızlar, ID taslasańızlar boldı. Brat, qay jerde turasań? Suxıy PUBGer. Qanlıkólde. Qaraqalpaqstan ǵoy. Qanlıkól rayonı. Okey, bes barmaq. Да, Sherzat Usmanov. Bes barmaq bizler. Komanda gruppa. Так, jigitler. Сразу, сразу, сразу fight kórsemiz, ya. Syaslawli, VIP, Xudiyar. Так, mına jaqta fighttıń kókesi. Как, Zeksi kirip barıwda, ya? Menimshe. Sonda kirip kete beretin igrok ol. Minus. Чё за 7M da minus? 7M вообще oyını ólgen jigitler soqqa deyin. Давай, братан, jaqsı jatıp tur. Uyqıladım. Jasur, молодец, raxmet. Qaraqalpaq sıyla, qaraqalpaq sıyla dep tındırıp atqan joq edi, Jasur. Zor. Yana bankay, úsh kill. Fox. Bankay, bir óziń sen. Ele tiri eken ǵoy. Teammate, qayda, qayaqta eken? Aleykum, oxo, salamat, Akpan. Jigitler, davay, qaysı rayonnan kóp, qaysı komanda, qaysı rayonǵa tiyisli, imanlı. Davay aytamız, ya. Yana Vankay. Go, davay. Kim joq ǵoy bu jerde? Vankay, Vankay degen sayın sen andı kúyip tursań. Tórt. Tórt igrok, ane de full squad bar aldında. Ey, atır. Ya, endi kútip alsań boladı. Ya, birew aylanıp ketti. Tak, jigitler. Qayaqta fight? Dakuan kirip baratırıptı. Shashıp júripti ǵoy, XS ke qara, XS komanda oynap atırıptı. XS búgin toptı bizler bermeymiz hesh kimge, kóremiz. Qapılǵanda bir top bolsa alıp qalamız degen gruppalardıń biri XS komandası, davay. Qalay kóp tuwılǵan jerim ǵoy, молодец. Awa, bir igrok, go. Sherzat Usmanov. Да. VIP Dakuan, VIP. Как, jigitler, VIP degen komandam Qanlıkól. Meniń komandam emes, просто как общение, общение tanıyman. Bankay. Ne isteysiń, Bankay? Mına saǵan kiyatır ǵoy ana komandalar. Tak, tekstura как ashsın házir. И odan keyin kayf oyın boladı. Granata M416. Bári qurallanǵan igroklar. Lucky ana jaqta M24 penen qarap turıwda. Ana, как RS pa? Flash. Молодцы, туда. Tak, nok. Shax tárepinen. Birge oynaymız ba, da, дальше oynaymız birge. Nege oynaymız? Ey, jigitler, davay qollap otırayıq, ana Telegram gruppamızǵa adam qosıp otırayıq, ya? Insane, qaraqalpaq, qay jaqtiki? Insane, Moynaqtiki, jigitler. Insane, Moynaqtiki. Tak. Endi fight. F4 Lucky Fair. E, ne istep júrseń, Kalider, блядь? Joq bolsa? Sansa birew kúydirip qoyǵan. Bloklardı qoyıp, qaysı komanda? Tak. Blok. Dakuan. Tiyip atır saǵan. Dakon ne bolıp ketti, Dakon? Jigitler, davay, layk basıp otıramız, ya? Qollap otırayıq. Da, solay, házir. Tak, Dakon, jáne kim bar edi? Jer jılan, как jılanlar, ya? Именно, jigitler, kill rekord, 25 kill. Jılanlarǵa tiyisli. Keshe Bayram Qırıqbaev, keshegidey kórip otqanda bir-eki bala kulak qılap óltirip atır dep oqtanıp atır edi ǵo. Nok qılǵandardı kulak qılatın edi da. Da, jigitler, ondaylar da bolıp turadı. Davay, kórip otqan jigitler, layk basıp otırayıq deydi, da. Olar komment jazıp otırayıq. И подписаться basıp, подписаться otıramız, basıp otıramız, jigitler. Ayırıp taslaymız, ya. Jer jılan. Tak, vip minus. Minus emes, lol eken, a? Так, jigitler, keldim. Так, assalawma áleykum, bárshege, bárshe-bárshege Uluǵbek Keńesbaev, молодец. Jigitler, sóytip qalay jaǵday sorap turıńlar bir-birińizden. Молодец, Uluǵbek. Jańa jılıńız benen, jigitler. Так. И mına jerde Qaraqalpaqstan degen bir bala YouTube, Telegram kanalǵa 20 adam ba, 50 adam ba bir qosıp tasaptı. Молодец. Jigitler, sóytip hár qaysısımız qosıp taslaymız, ya. И hámme bilsin. Давай Telegram gruppaǵa go, hámme aktiv bolıp otırayıq Telegram gruppamızda. XS komandası. Shulavli, Shuhrat, так. Вообще так, olardan toqtatıp bolmaytuǵın komandalardıń biri edi. Jılanlar da sonday. Так, jer jılan. Oo. Asıǵıp atsań, asıǵıp atsań, aldınǵı oyın kórmey atpan, jer jılan. Чуть-чуть albırap atsań, ne, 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 ne. O, jáne, jáne, jáne. Yaq, no, tak jaqsı oynadı, ya. Tak, alıp beremiz. Jigitler. Lovely boy. Ol da XS игрок. Yaq, lovely boy basqa. Так, XS jaqsı oynadı, jigitler. Tak, qutqarıw imkansız. Shuhrattan qutqara almay qaldı. XS lovely boy bir ózi qaldı. Так, Stranger uqsap, Nukus kibersport игрок uqsap, alıp shıǵıp bere ala ma, jigitler, bul игрок? Ayıp túsip, ya. Lovely. Rozi. Так. Kirip barıw kerek. Gazi, Rozi. Так. Rotaciya ámelge asırıp atır. Isla, Sulfite, Web. YouTube, da, po. Pa, pam. Так, jigitler. Bizde de oynap júrgen zver, zver igrolarımızdan hesh qaysısı joq. Ya, так, Erkin, как VIP komandasınıń qaysı sostav mınaw? Так, ekinshi sostav, VIPtiń ekinshi sostavı, jigitler. Ekinshi komandası. Sas qaysı sostav ekenin konkretno bilmeymen. Bul jerde tek jaqsı oynap júrgen komandamızda VIP qaptı, qalǵanları taza oyınımız ushın podarka ǵoy. Taza komandalar, taza igroklar jetilisip shıǵıp atır degen zat. Вы видите, VIP, как Tombay mashina adam izlep, izlep, adam izlep júripti ǵoy. Ебать. Так, basqa komanda. Ultra. Sebeti jaqın eken, ya, bir-birine. Gazi, Rozi. Jigitler, давай, qollap otıramız. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Jigitler, layk baspasańızlar, qızlarıńız sóylesken, qızlar telefon almay ketiwi múmkin, jigitler. Давай basamız. Go, ya? Так, komandası. Kirip bardı, ya. Wa! Jáne basqa komanda bar eken jerde. Neshe komanda bir jerge kelip qalǵan. AX KAMAZ qalay baqlap tur eken? Alıp beremiz, ya? Так, как bular? Kaplan. Ne isteydi? Shıǵarıw kerek. Kaplan ne isteydi? Так, kirip barıwda. Eki игрок. Janı az, вообще мало. Мало degen, az degen orıssha, jigitler. Kaplan. Так, sizlerde ping neshe, jigitler? Ping qalay? Pingler menen. Birewde jaqsı, birewde jaman. Kaplan, óziń qolıńda. Komandańdı qutqarıp qala alıw. Jeti komanda, 15 игрок. Tek ayırım komandalarda komandalıq oyın bar, jigitler. Sebebi búgin kóp adam kire almay atırıptı. Yus alıp ma, как delayın ba? Ping onsha emes. Uuu, jep qoydı, á. Birinshi. Molotqa túsip qaldı. Minus. Как bularda minus. Endi usı komanda joqarıda úsh kite aylanıw kerek. Top, Depo. Так, ne kerekseń? Sultan bar, Rufat, Raxat. Joq, óship tasladım. Ne dep jazdıń? Так. Enkes. Так, Enkes. Naka bomba. Sulfat. Jigitler, mına jerde bári taza игрок. Taza igroklar jetilip shıǵıp atırıptı. Tek VIP komandası bar. Taza, taza igroklar jetip kelip atır oyın aqırına shekem de. Podarkamız. Bizler ushın jańalıq. Jańa jıl sawǵası bolıp atır ǵoy. Sulfat. Как вы видите. Boldı. Esitimiz boyınsha boldı, streamer dep atır. Tata kimler bar qollap otqan Fin Vidicidi? Kim tanıydı? Bakabum. Так, kim top один aladı, jigitler? Kirip barıwda, menimshe, VIP T-Rex ta, men ózim sonı aytıp edim. Как? Чуть-чуть, á. T-Rex, ózińnen boldı ayıp. VIP игрока. Minus. Úsh komanda, altı igrok, duo hámmesinde. Biraq nokta bar, hár qaysı komandada. Biraq mına komanda alıp ketiwi múmkin. Baqlap turıptı. Bárin kórip barǵan bolsa, full rushqa ótiw kerek, jigitler, á? Davay, jigitler, usınday oyınlardı tak kúnde kórip barıw ushın kak qollap otıramız. Bir ǵana layk penen qollasańız da bizler ushın úlken jetiskenlik, jigitler. Bul da boladı. VIP komandası menen Enkestiń jáne bir komandası, ya. Qaysı Enkeske tiyisli? Kibersport ili e-sport? Bilmeymiz. VIP erkin, kak Enkes. Tak, 2-2. Jigitler. Tak. Jigitler, bizlerdiń pragımızǵa, kak, YouTube'ımızǵa kelip, kak, pragımızdı oynasańızlar, i layk baspay, kak, kórip otırsańızlar, jigitler. Qızlar satıp ketiwi múmkin, parashyut ashılıp ketiwi múmkin, tak, avtomat 406 degen zattı ulıwma kórmey ótip ketiwi múmkin. Qızlarıńız telefon almay kúydiriwi múmkin. Layk baspasańızlar, jigitler. Onday kóp bizlerde. Sonday zat kóp bolıp atırıptı. Oǵan qıladı. Kak, poka Bumnıń qolında. Komandasın top alıp shıǵıp. E, ol jerde hesh kim joq ǵoy. Erkin. VIP komandasın top alıp shıǵıp. Zonaǵa kiriw kerek. Biraq qıyın, bir ózińseń. Minus. VIP. VIP top один, jigitler. Da. Enkes atın jáne bir márte shıǵarıwı múmkin edi. Poka Bumnıń qolında edi hámme zat. Jigitler, VIP komandasınan top один. VIP degen igrok no name da. Izinde hesh zat joq. Segiz kill qılıp qoyıptı. Molodec. Почти aldınǵı oyınımızdaǵı Stranger uqsap. Zor. Jigitler, davay layk. Usınday igroklarımız shıqsın, ya. Tekleri birdey, tekleri bári full birdey. Aldınǵı oyınımızda Enkes sonday tegi birdey boldı. Tegi birdey oyınshılardıń kúni me eken búgin, ya. Molodec, VIP, Qanlıkól, kak. 11 kill menen top один. Enkes, kak, bir kill menen duo. Zor. Bul jerde VIP Shaq degen, VP Shaq. VIP pa, VP ma, bilmeymiz, jigitler. Qaytıp jazǵanı ózine. Biraq kill rekord, ya? Rekord jańalap jibermedim men. Bul komanda 25 edi. 12, 7, 19. I ekini qossań 21, 26 kill. Da, jigitler. Rekord jańalap jiberdi. Biraq qaysı komandadan jazıladı endi bular? Qaysı komandaǵa jazıladı endi bul? Jigitler. Kill rekord jańalanıp ketti házir. 26 kill. Yobana, ya. Kak Depo, tórtinshi orındaǵılar nol kill. Ena Bankay háreket etti. Bir ózińe qıyın boldı. Nogettiń bári úsh kill. Jaman emes. Star komandası. Áytewir, top bes, altı, onlıqta áytewir обязательно júripti. Kaplan, Edward, Lil Pump, kak bular eki kill. Jaman emes, XS. Ózińizge keliw qıyın bolıp atırıptı, da, XS. Qaytıw kerek formaǵa. Altı kill. XS Moynaqqa tiyisli. Jer jılan, jılanlar. Jılanlar hám kak formada emes, вообще kak komandası menen kire almay atırıptı. Bul kak bir tórt kill, ya? KR Maman, kak bular. KR komandası. KR Family ma, KR Qaraqalpaq pa, sonday komanda edi. Tolıq atın чуть-чуть umıttım. Eki kill. VIPtiń jáne bir komandası eki kill menen 13-orında. Degen menen taǵı VIPtiń taǵı bir komandası birinshi orın alıp qoyıptı. Jetedi sonıń ózi. I VSF kak qaytıptı úsh kill menen. Team of Hunters pa? Jaq, basqa Cezar bar, nol. Kak bular tórt kill, nol. Leader of Mafia, kak bular nol, 7M. 7M komandası joq, jigitler, oyın. Nol. Qaraqalpaqtıń balaları ma solar? Makakana Chele. Qaysısı qaraqalpaq? Hámmesi qaraqalpaq qoy, jigitler. Hámme ózimizdiń qaraqalpaq qoy. Davay qollap otırayıq bulardı, ya. I 70-layk, jigitler. Pink degen zor bolıp, kayf etip oynaysızlar, al 70-layk, jigitler. Bassańızlar. Kim bassa 70-laykti, sol kayf etip oynaydı. Eksklyuziv. Keshe top karta tórt oyında top birdi bermey qalǵan komanda 21-orında bir kill menen júripti ǵoy. Ne bolıp ketti? Mine saǵan podarka. Jańa jıl sawǵası, jigitler. Mine, biraq házirgi oyınımızda, birinshi oyınımızda hám, jigitler, Nukus Kibersport. Stranger tárepinen toǵız kill menen, и oyın aqırına shekem jaqsı qollawlar menen ózi qollap otırdı balalar. Stranger toǵız kill menen shıǵıp edi aldınǵı oyınımızda. Nukus Kibersport top 1 alǵan komanda, házir 24-orında júripti, jigitler. Team of Hunters ta, bul da zvezda komanda edi. Content Makerimiz de bar. Bul da 25-orında júripti, jigitler. Newkette top 3 alǵan balalar. Ya, jigitler, rası jańaǵınday layk basıp qaytarıp atqan balalar bar ǵoy. Da, olar kerek emes, rası. Baspay aq qoyıń, óytip basatın bolsańız laykti. Sebep, и maǵan óytip olar до конца qollamaydı, и ishi tar, sonday balalar. Da, óytip basqanıńız, baspaǵanıńız jaqsı. И qollayman degen balalar обязательно basıp qoyıp, eki-úsh akkaunttan kirip basatın balalar bar. Olarǵa raxmet, kóz tiymesin, jigitler. И oyınıńız ashılıp, и aldaǵı kontentińiz baslap. Jigitler, atlan shıqqay. Так, VIP komandasınan top 1, ya? Молодец. Kópten beri kórmegen edik. Búgin awızbirshilik bar. Так. Eki komanda kirdi, biraq birew top 1 ala aldı. Jaqsı ǵoy. 11 kill. VIP degen onday игрok bar eken. Segiz kill menen. Jaqsı. Da, jigitler, молодец. Áne, umıtıp ketken igroklarımız da bar eken. Layk degen. Búgin gúmbirletip atır ǵoy. Rası. Bayram, заебал, men kórdim ǵoy, túrk ǵoy, túrkshe sóylep júr. Kim o? Set joq búgin. Negedur? Da, jigitler, set joq bolsa hám qollap otqanlarımız bar. Так, maǵan bolmasa hám, men oynamasa hám, qaraqalpaq igroklar bar ǵoy usı jerde. Davay, qollap keteyik. Erteń olar meni qollaydı ǵoy dep, á? Jer domalaq, biraq kishkentay. Aylanıp kelgende aldıńızǵa keledi. И olar da sizlerdi qollaydı. Keyin karta qanday? Keyin karta Erangel, jigitler. Men ǵoy VIP Gaming. Bir komanda bir ózi oynaǵanday ne atıń jazbay qoysın. Bayaǵı Xenza. E, kúydirgi, блядь. Qalay, aman ba? Atıń jazsań óleseń ba? Qaqta anaw, ya. Ana bot qaqta. Ana bir bot bar edi ǵoy. Óziń bileseń ǵoy. Xenza. Ana Bankaydan sálem. Da, молодец. Top 3 alǵan balalar qaraqalpaq emes. Top 3 kim edi? E, neme? Al, kelse oynasa oynay bersin, jigitler, davay. Opıt alsın, basqalar da kelsin, и sizlerden oyın kóreń. Jaqsı emes pe? Ya? Basqa mámleketlerden kelip oynasa, sizler hám jaqsı konkurenciya qılsańlar, jigitler. И mıyaqtıń, бля, praktika вообще bomba bolıp atırıptı. Davay, bizler hám kórsek. Бля, mıyaqta вообще kúshli dep kelsin, ya, jigitler. Bloklap, óshirip tasladı keshe deydi. Nege? De, ózi bilsin. Так, jigitler, mınanday ǵoy. Rası da, mınanday basqa mámleketlerden kelse, как qıyın bolǵan sayın qansha kúshli komandalar kelip baslaydı. Basqa ellerden hám. И ózińizdi ózińiz qollasańızlar, ya, mıyaqta, бля, mıyaqta rawajlanǵan eken ǵoy deydi jigitler. И bizlerge hám kelip baslaydı. Sonıń ushın biz ózimizdi hesh jaqqa kórsetpey, bildirmey, qolay bomba qılıp kórseteyik. Keledi jigitler. Onda nege qaraqalpaqtıń komandası bizlerdi tómen ura bereseń, Ábdi? Da, sizler botsızlar ǵoy, eksklyuziv pa? Eksklyuziv bot. Qalay endi, sen botsızlar ǵoy, keshe tórt komanda, tórt oyın top 1 alǵannan keyin. Ya, nege sizler, как, ózińizdi kewlińizge ala beresizler? Insane, wahaha dep júripti ǵoy, ne? Kewlińizge ala beresizler, ya. Jamshid вообще. Bot dese вообще bot. Bot dep вообще. Pısqırıp qaladı. O gápke shıday alǵan adam вообще так. Чёткий, да? Oynap attıń ǵoy, ne? Ya, сразу kewline aladı, ya, jigitler, ya. Bizlerde sonday jigitler, как húrmet etse, kulak etip húrmetleydi. Просто так, очередь sebebin bilmedim. Ya, bilmeymen, qaydan bileyin. Так, jigitler. Miramar kórdik. Давай, Erangel, ya, waqıt jibermeymiz. Oybay, oybay, oybay. Baslap keteyin dedim ǵoy. Отключить basa qoyayın dedim ǵoy. Так. Ping bolmay atır. Búgin ping bolmay atır. Ábde, bolmasa oynaymız ǵoy qoldan kelgenshe. Da, endi basqalardıń jolı bolıwı ushın sonday bolıp atqan shıǵar. Yaq, kewilge almaymız-aw. Da, молодец. Ilham, kir. Davay, jigitler, kiremiz, ya. И layk basıp qoyayatqanlar, jigitler, davay, qollap otırayıq, no? И búgin pip bolıp, pip bolıp kire almay atqanlar, dım bolmasa qollap otırayıq. Qolıńızdan keledi, men bilemen. Bári ózimizdiń qaraqalpaq klublar, jigitler. Bir bayraqtıń astında oynaymız hámmemiz. Erteń Quday qálese. И basqa jaqta shıqsa hám, basqa turnirlerde oynasa hám kórip, qollayıq. Сразу tanıymız, bir-birimizdi kóremiz, qollaymız. Tak, YouTube'daǵılar уже men eslep jazbadım, parol jazbay atırıp, уже kirip bolǵan ǵoy mına jerdegi. Ay. Biraq úshinshi oyın. Mine, jigitler, tak, umıtıp atqanlar, подписаться basıwdı umıtıp atqanlar, jigitler, подписаться degen bar. Aǵza bolıw kanalǵa. Davay, basıp otıramız. 641, 54, 70. Biz как? Parol. О, что там? Да, waqıttı azaytaman, jigitler. Tezirek kiriwimiz kerek, tezirek. И keyingi oyınlarımızdı baslawımız kerek. Start. Start neshe? 23:06. Komanda shıǵarıp qosılıp oynasaq bola ma, jora? Komanda shıǵarıp oynay beriń. Kim oynama dedi? Aw, ózbek bolıń, basqası bolıń, oynay beriń kep. Просто arasında prikollayman, basqa millet bolsańızlar. Mirbek Reymov, oynay beriń. От души. A? Oynay ma? Kire ber, sala ber. Как? Чуть-чуть. Чуть-чуть. Millet ayırǵansha oynay beriń. Da, soǵan oynap, óytip, o zatlarǵa dóre bergenshe oynańız, oynań aldıńızdaǵı. Komanda ayırıp. Ya, ózim prikollayman. Ya, kire berseshi, onda nege sorap atsań, как oynay bola ma, mınanday bola ma? Как, именно sizlerdiń oynaw ushın ashılıp turǵan kanal ǵoy, Mirbek Reymov. Kel. Bir kún bot bolarsań, eki kún bot bolarsań, keyin вообще так oyınıń kúsheyip. Cheaterden farqıń qalmay oyınıń degen bomba boladı ǵoy. Ya? Yaq, ne ǵoy? Jılan. Men millet ayırıp atqan joqpan, mınanday da. Ómir menen oyındı almastırmaw kerek. Men oyındaǵı milletti aytıp atırman. Anayaqtaǵı ómir degen meniń jumısım joq. Strim neshede óshedi? Чё там, ne, tınıshlıq pa, Dáwran? Gápiń bolsa ayta ber-aw. Strim boladı ele. Много. Много, много bolıp túsedi. Jigitler, odan keyin bar ǵoy. Davay, hámme birdey Qaraqalpaqstannıń nesin qoyayıq. Yaq, teldiń zaryad joq edi. Keyingi oyın, máselen, как ana jerde waqıt esaplaysań, sóytip 30 minut qosasań, 56 baslansa, как, 06 baslansa, 6 minut bar ele. 35, 40 minutlardan kirseń boladı, полный. Смело kireseń. Dáwran. Iltimas, Qaraqalpaqstan flagın qoyıńızshı. Miyirbek, Dáwran. Iltimas sizlerden, jigitler, и avatarıńızǵa, tegińizge qoyıń Qaraqalpaqstan flagın. Kóreyik bizler de hám, как bizler hám neshe, и auditoriya kóbeyteyik, и bizler hám partner bolayıq PUBG-ǵa. И ózimniń paydam ushın emes, jigitler. И sizlerdiń Qaraqalpaqstannıń bizler hám flagın sorayıq, ya, PUBG ushın bolsa hám, bir oyın ushın bolsa hám. Ol hám как bir sport bolıp atır ǵoy. Sport dep tán alǵan joq pa, jigitler? Bir oyın bolsa, ya. Ózimizdiń bayraǵımızdı sorayıq PUBG-dan. Ózińizden bir adam bolsańız hám, jigitler, siziń dawısıńız orınlı. Siz hám ózińiziń ornıńız bar Qaraqalpaqstan igrokında, jigitler, kelip oynaysızlar hár dayım. Sizlerdiń как tındırmastan turnir beremiz jáne, jigitler. Men de kirdim oyınǵa. Давай. Bayram Qırıqbaev, kóremiz. Nik aytıp qoysań, как seni de bayqap baramız. Так, Vintage kepti. KK komandası. KRKP, KS. Qońırat Clans degen komanda. Tazadan dúzilgen. Perro, Aziko. Молодец. Lukas Kibersport. Dáwlet, KRKP, XS, full bolıwı múmkin. Да, futbolǵa jaqın. Eksklyuziv, Makaka, Captain, Insane, zor. Time of Hunters, Star, Warsmoker, Edward, как bular bári bar. YouTube Defa, available. Так, jigitler. Jer jılan, qalay túsineyik seniń sózińdi? O, onday emes. Qaytıp túsinse, súyip túsiniń. Men hám májbúr emespen ǵoy. Shárshep kettim. Так, kiremiz, ya, jigitler. Ya, házir waqıttan burın baslanıp ketse, men сразу. И, jigitler, qurıp otpay, ana Telegram gruppamızdan adam kóbeytemiz, ya, qosamız, ya. И odan keyin. Nikim Qarekeń PUBG. Bayram Qırıqbaev. Да, boldı. Qarekeń PUBG. Qarekeń, Qarekeń degen gruppalarımız kóp. Qanshelli birdey bola bersin, bári. Paqırlansaq arzıydı. Paqırlansaq ma? Maqtansaq arzıydı. Да, Qarekeń PUBG, ekinshi slottaǵı ma? Молодец, bayqadım. Ábdi, наблюдениеde adam otır. Как? M416. Shıǵıp ketseń boladı. M416. Saǵan tawsılaman degenshe waqıt beremen. Ya, raxmet, Jamshid. Jigitler, tawsılaman degenshe waqıt beremen. M416, 154. Как, seni shıǵarıp jiberiwge májbúrmen. Да, seni shıǵarıp jiberiwge májbúrmen. Да. Да, sen aylanıp kirgenge úlgereseń ǵoy. Aylanıp kire almay qalarsań, bar ket. Так, odan keyin, и, maǵan da jaqpaytın igroklar bar. Qolaysız bir сексуальный atların jazıp qoyǵan igroklar. И men обязательно olardı shıǵaraman, erinbey. BZT, как bári saz, eksklyuziv, VIP, VIP-ten top 1 kórdik, Nukus Kibersporttan top 1 kórdik. Eki oyın bar, jigitler, oyın. Qaysı komandalar ózleriniń atın shıǵara aladı? И ózleriniń atı ushın, komandası ushın, klan ushın jan kúydiretin komandalar, ya? Так, Niko, sen top 1 aytıp ketseń, aytıp qoy. Qarapayım Qarekeń igroksań. Eksklyuziv. Так, full keshe tórt karta top 1 alǵan igroklar. 75-inshi layk basqan adam. Minimum jeti kill menen shıǵadı, jigitler, házir usı oyında. 75-inshi laykta basqan igrok. VIP, Vintage kirip otırıptı. VIP-ten kóremiz, jaqsı oyın kútiwimiz múmkin. Aslardıń sostavı jıynalıp otırıptı. Как Райзи, Каплан, Казбахов, Фуркан, Зульфат и Террор. Tesa, Tempest kirip otırıptı, ya? Kóremiz. 85 igrok. Ele 2-3 minut waqtımız bar. Kiremiz, jigitler. Go. Так. Obbay, Xavin keldi. Legenda. Legendası kim, anayım? Ne, házir komanda ózgertti deseń, mada ya, tuwrı kelmedi ya. Sonda Hugo degen kim o? Tema Hunters. Ya, olar da. Jigitler, komandalar kúsheyip atırıptı. Evil Nocturnal Stranger, как bular da. 16-komandadan qorqsańız boladı. 17-Star. Olardan qorqsańız boladı. Qara King Family, Edward, Roma, как bulardan da qorqsańız boladı. VSFF. Davi Uluǵbek. Bul da jaqsı игрок. Vip. Kóreyik, qáne. Jigitler, odan keyin ping penen hámmeńizde. Bir minut qaldı, jigitler. Давай kiremiz, ya. Mına ID parol jazıp qıynalıp atqanlar bar shıǵar, men kórsem de. I bári prag oynaytın игрокlar. Ta, Telegramǵa bir kirip shıǵaman dep PUBG'den shıǵarıp jiberedi sizlerdi. Shaqırǵan waqıtta kirip qalamız. I layk basıwdı umıtpaymız, á, jigitler, á? Go. Qaraqalpaqstan igroklarınıń awızbirshiligi bomba ekenin kórsin. I сразу, jigitler, hámme zat esaplanǵan, kóremiz. Az ǵana waqıt kerek. Senatordıń izine jetpesek hám basqası, basqa streamerlerdiń kótine jete alamız. Смело. Javohir Gum bola ma, basqası bola ma? Sizler qollap otırsańızlar, jigitler, há? Qaraqalpaqstannan bir kontent meyker, bir yutuber bolsa hám shıqsın, há? Sizlerdi hám qollayıq. Brat, biziń orınǵa kirip ketken shıǵarıń, iltimas. Как tegi birdey bolsa, máselen, sizlerdiń. Sonıń ushın aytaman, jigitler, постоянно ózińizdiń ornıńızdı bildiriw ushın úsh komandańız, как teklerińizdi bári birdey qılıń. I mına чужой игрок kirip ketse, men sonı shıǵara alaman. Haqım bar. Bolmasa, olardıń haqısı bar oynap otırıwǵa. Men de shıǵara almayman. Kúnde oynap júrgen, bir komanda oynap júrseńizler, kózge túsip júrseńizler, i onı da shıǵarıwım múmkin. Bir kartonda tórt adam. Так. Enkeslar. Давай, jigitler, enkeslar da. Bawırjan, seniń qollawıń ja basqasha eken. Seniń qollap atqanıń arqasında top alıp tasladıq ǵoy. Так, jigitler, 98 игрок. Так, boldı, ya? Hesh kimnen как pretenziya joq, hámmesi óz ornında. Давай, go. 98 игрок. Так. Vip, это фикс как. Как, как. Bári saz, 99. Áwmet, ya, jigitler, bárshege. Da, YouTube raxat. Da, sonday hám itibar bermeymiz pingke, sonday hám awızbirshilikti joytpaymız, ya. Bomba qılamız búgin aktivti. Kettik. Bárshege áwmet. Hámmeńizge jaqsı oyın kórsetiw nesip etsin. Da, go. Так, Bawırjan, balalar, basqa enkesler. Qaysı enkes bolsa hám, qaysı, bári qaraqalpaq joq ǵoy. Barlıǵı bar ǵoy enkestiń. QD Sporttan bar, Nukus eSporttan bar enkestiń. Так. Qızlar, bas alǵa, zor komanda da, zor komanda, jigitler. Go. Enkes, kibersport, e-sport. Так. E-sport joq. Nege joq? Ózińizden kórińizler. Aktiv bolıw kerek sonıń ushın. E-sport nege joq bunda joq, Jasik? Mına e-sport pa? Так. Mine, soraǵalar. Как bolsa bolsın, как komandası bar. Bizlerde bak bolıp, házir oyın baslanadı, сразу komandası shıǵadı ekranǵa. Barlıǵı bar, barlıǵı túgel. Davay, jaqsı oyın kórsetemiz, ya. 2 minut qoyıp tur, Nursultan. Qashan oyın baslanıp ketti bizde? Sonıń ushın shaqqan bolıw kerek. Bizler kesh basladıq, sonday hám bomba, aktiv bomba. И kire almay atsam bolsa hám, biraq qaldır jelmeyik dep kórip otırıppı. Так. Jasik, Unix, Lucky, Rufa, Tem, Crazy. Так, jigitler. Ana, birewler bar ǵoy. Jumalarskiy jigitler. E, bir layk basadı, qaytarıp alıp layk basadı. E, onday igroklar óytip layk baspasańız da boladı bizlerge. Sebebi bizlerdi jan kúydirip, Qaraqalpaqstan igroklar óssin, именно Qaraqalpaqstan óssin, YouTube'da как shıqsın, kontentti Qaraqalpaqstan igroklarınan kóreyik, bizler maqtanayıq dep otqan, любой время qay dárejede shıqsa hám qollaymız dep otqan igroklarımız kóp, и так ta solar qollay aladı, jigitler. Arqayın bola berińler. Ya? Bar ma sondaylar, jigitler? Brat, 63 neshe som? 63, 11 000 som, jigitler. Da, jigitler, onday igroklarımız. От души, eki-úsh akkaunt, как bes-altı akkaunt, 10 akkaunttan kirip, kúnde поддержка etip júrgenler bar. Da, olarǵa вообще от души. Kúnde qollap júrgenler bar. Moder bárin berip atırmız. И basqa da oynap júrgen igroklarımızdıń bárin qollaymız. Ajel, Vintage. Oy, onday igroklar janlarım ǵoy meniń. Olardıń oyını ashıladı ǵoy, обязательно, и men solardı qollap otıraman. Solardı alıp berip háreket etemen. XS bar. И bizde prakta вообще nol bolıp júrgen waqtımızda hám igroklarımız eń az gezde hám XS komandası aktiv edi. Zor. И, как umıtpaymız, MVP bar. Evil Not degen igrok bar. Pragımızda jartısınan kóbi waqtında N igroklar edi. Da, jigitler, davay, подписаться baspaǵanlar, umıtıp ketkenler hám bar. Esletken gezde basıp umıtpayıq. Так. Так. Ey, ne istep atırsań sen? Как эксклюзив, The Fight. Ой, Majo, ne istep qoydıń? Jaqsı oynadı ekenseń. Qarapayım háreketli igrok, a. Xayar, usınday. Ózimizdiń mentalitetimizge, milliyimizge mas, чёткий tekler qoyıp, чёткий komanda dúzip, brend bolıp alıp, чёткий júrmeysizler me, jigitler? И men sizlerdi qollayman ǵoy. Qaraqalpaqskiy tek, qaraqalpaqskiy ne qoysańızlar. Ne, bul jerde eksklyuziv komandası qutırıp atırıptı, da? Так, tórt kill. Házirde eksklyuzivte Team of Hunters qutırıp atırıptı. Газуй dep, a? Jáne faytlar qayda boladı? Ебать, XS taqıp turıp atır mıyaqta. Bir nok bar. Ford Pro kill. Ford Pro, da? Roland. Vintage, XS. Jigitler. Hámme komandalarımız kúshli. И 80-layk. Telegram, Instagram, tekserip kóremiz, layk basıp qoyıp, 80-layk. И qızlar jazǵan boladı, jigitler. Qızlar. КК. Игрока. Давай, jigitler. Qar da. Vintage, Ajel kapitanı. Rolan bar. Самопока dep jazıp qoyıptı aqırına. Ne degeni o? Rolan. Biziń igroklardı qırıp atsızlar ǵoy, ey. TSF bar mıyaqta. Game of Hunters. Так. Olar qaysı komanda bar? Game of Hunters almadıq. 23 komanda ele. Eki komanda sondaǵı minus bolǵan házirde. 23 komanda. TB, 84 igrok, 82 házirde. Так. Oy. Kim 80-layktı alıp keldi? Bá, Erlan. Так, ne boldı? Kim bayqadı? Ne boldı jerlerge? Nok házir de bulardı. Jigitler. И teklerin slow bolıp, mına komanda, mına komanda toqnasıp kiyatır dep aytatınday qılıp, komandalarıńızdıń teklerin birdey qılsańız zor bolar edi. Men sizlerdi чётко qılıp, сразу tawıp alıp, сразу áperetin edim, á? Frontash qayerda? Tak, ana yerda fight. Zor. Kirip baradı. Обязательно. Baxa. Óltirip ketti skvadtı da. Minus. 2001. Baxa jaqsı oynadı. Молодец. Go, jigitler, давай, easy. 100 layk bomba qılıp taslayıq. Давай, sizlerge 10 minut waqıt, jigitler. Da, qollap otıramız, ya. Ne ketti? Kim qayaqta? Kim qayaqta oynap atır? Ayırıp júrmiz, bar ǵoy. 20 komanda, 72, biraq kartanıń hámme jerinde. Iye, mına jaqta qarapayım qareken игрок edi, menimshe. Ronaldo Siu degen. Qaraqalpaqshalar da hámme игрок bilemen, jigitler. Именно tegi birdey bolmasa hám, biraq обязательно tegin birdey qılsańızlar, basqalar da biledi. Именно men bilgenimnen hesh zat shıqpaydı. Toksik, как bular zor. Smoker. Как и она? Как, как, как? Enkes, Max. Enkes, Nakabum ba? Da, ekinshi orın baǵana. Aqırǵı oyınımız aldı. T-Rex, Jaka, Fix. MR. MR komandası, jigitler. Давай, qaraqalpaqshalar, jigitler. Qaraqalpaqshalar ushın, Qaraqalpaqstan atın kóteriw ushın bir ǵana laykımızdı ayamaymız. Streamge áwmet, qaraqalpaqshalar, KP Son, Kings Power игрок. Da, raxmet saǵan, Son. От души. Da, qaraqalpaqshalar, jigitler. И сразу ózimizdiń formamızǵa qayttıq, сразу 2-3 kún úzilis bolıp qalsa hám, ya? Sizlerdiń arqańızda. Biziń pragımız Jigitler, házir qosıladı. Давай, aktiv bolıp turamız házir. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть úzilis bolıp qaldı. Bir kúydiriwler bar, звон etedi. Так, jigitler, молодец. Брат, jańa Nursultan. Молодец. Rauzis Qayıpbergenov. Да, молодец. Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Sonday hám стрим чуть-чуть úzilip qaldı. Sonday hám toqtatqan joq. Qaraqalpaq sıyla, jigitler, давай. Стрим tosılıp, úzilip qalsa hám Qaraqalpaq sıyla toqtatpaǵanlarǵa от души raxmet, jigitler. Qollap otırǵanıńızlarǵa. Так. Bári zor. Да, Qaraqalpaq sıyla, eńkes raxmet. Молодец. Nursultan, bir zat jańa XS-lardı jawıp tasladım ǵoy, kórdińiz ba? Да, XS-ti aytıp maqtanatınday jaqsı komanda boldı. VIP komandası bar. Nurxat Pro. Так, bul da jaqsı grupp ǵoy. Так. Бля, ne bolıp ketti? Ne bolıp ketken edi? Bári zor. Jigitler, чуть-чуть, давай. Hámme qollap otıramız, ya. Восстановление. Ózimizge kelemiz. Так. MVP Chaka ne istep ketti? Так, bári zor eken. Ne boldı? Как, men de túsinbey qaldım. Ózbekstannıń Telekomı. Ha, Uztelekomı. Kúydirip turıptı. Kimler zonaǵa kirdi? Miko. Так, jigitler, boldı. Zorǵa túsirdik. И onıń bárin nemiz, bárin oylastırıp qoyamız. Qanday úzilse hám. Так, ne xabar? Qalay densawlıq? Aman Abduǵaniyev, zor, shúkir, jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Да, sóytip hal-ahwal sorap, xabarlap turǵanıńızǵa, jigitler, bársheńizge raxmet. Bári zor, jigitler, kiyatqan bársheńizge jańa jılıńız benen. Internet biraz táwirlesin, komandamız benen kiremiz. Raxmet. Да, Nukus Esport. Kóremiz. Biraq nede? Ronaldo Su degen eksklyuziv komandasına qarsı astın ótip baratırıptı. Давай kóremiz. Даже menden de sorasıp atqan joq. Smoker, Toxic. Да, eksklyuziv. Haven kiripti. Jaqsı gruppalardıń biri, eksklyuzivtiń. Kaptan. Jaman Yuroktıń ózi joq eksklyuziv komandasında, jigitler. Miramar bolsın. Как? Endigi kartadan baslap Miramar boladı. Tórtinshi karta. Как turnirde oynaymız. Так, Insane. Ballonlar jarıwda. Sek. Поднял alıwǵa háreket. Rotaciya qılǵan jaqsı bolıptı. Так, как, dım idealnıy emes. Boladı. Jer jılan. Sonı kiriw barısında sep qaldı. VIP komandasınan Dakon degen igrokqa. Komanda kapitanı Dakon. Dam of Hunters tórt kill házirde. 11 komanda, 38 igrok. Jigitler, ne degen mınaw? 11 как 34. Házir почти hámme komanda full degeni ma? Hámme full. Aktiv ǵo. Hesh komanda ańsat emes top один alıw. Hámme komanda full komandası menen kirgen. Taǵı bola ma da, taǵı boladı, jigitler. Jer jılan. Jigitler, давай, jańa kelgen uqsaysızlar. Aman Abduǵaniyev, давай. Bar akkaunttıń bárine layk basamız, подписаться basamız, umıtpaymız. Abdır, ne boladı? Aman Abduǵaniyev. Joq boladı. Что там? Nikiń qanday negizi, Aman? Negizi tanıyman ǵoy seni, ya? Ya, Dima. No, like. Dima, rahattan, да. Братан, давай, sende Clash akkauntta, akkaunt kóp. Давай, al, basıp tasla layklardı. Basıp tasla, братан. Вообще. Qanday karta sodan keyin? Doran PUBG, как zor. Qanday karta? Miramar sodan keyin. Да, tanıdım ǵoy. Boldı, jańa esime tústi. Tanıdım ǵoy, dushı ǵoy. MR, MR da. Eksklyuziv. Bul jaqta full. Warsmoker, qalay ótip kettiń, Warsmoker? Sen de emes. Toksik penen birgelikte tórt kill qılıpsań, komandań bir. Komandań menen tórt kill. Zor. Так, qaysı komanda qaldı bizde? Sen zonaǵa kiriwińiz qıyın. Odan keyin zonanı ne isteysizler? Прямо Hunters kirip atırıptı. MR bar. Mına jaqta DR, PM. Star komandası. Burkan. Давай, давай, jigitler. Go, 100 layk. Easy ǵoy, ya, bizler ushın, ya? Qaraqalpaqstan ushın. Qaraqalpaqstan kibersportın qollaymız, давай. Hámme bir. Go. Bar akkauntlar как layk. Inkassalar zor edi da. Borshın. Házir kiredi, kiredi. Priz bar ma? Házirshe aktiv ósiriw maqsetinde. Házirgi waqıtta top 1 MVP ushın 60 yuz. Degen menen igroklarımız ózleriniń abıroyı ushın, ózleriniń klanın kóteriw ushın, kórsetiw ushın basqalarǵa da. Давай, bizler hám barmız degen maqsette. Ózleriniń abıroyı ushın oynap atqanlar hám bar. Yuz ushın oynap atqanlar hám bar. Как, kill ushın, top ushın oynap atqanlar hám bar, jigitler. Onı da MVP 60 yuz. Или bolmasa pullar. Qalay jazıp bolsa salıp beredi. Excel, Makaka, Captain, Insane, Ava. Ne zor. Так. Bári zor. Так, hámmesi ne, ne, vay. Insane. Seni qaraymız. Sen ortada qalıwıń múmkin. Shamalı. Jáne bir jerde bir igrok, bir igrogımız komanda. Ol MF Hunters. Да, qattı. Makaka nok. Tima. Вен Вин Смок. Так, jigitler, bu jerde. Bılay, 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 bılay bolıp ketti ǵoy. Gaz. Venudite, Vipshak. Так, úsh komanda, ya? Давай, jigitler, qollap atamız, ya? Gazi, Rozi. Jaqsı oynadı. Insane, Captain. Xaven keliw kerek bul jerge. Xaven kirip barıwda, turǵızıw kerek komandasın. Hámmesin komandasın. Házirgi oyında endi kirip atırıptı frakka Xaven. Óziniń komandasın turǵıza alıw bolsa óziniń qolında. Даже Insaneǵa hám успеть etpeydi, úlgermeydi. Xaven. Как будто orısshanı tolıq biletindey. Háreketti qara. Mıyaqtan Vip qarap turıptı, jigitler. Ayttım ǵoy, jigitler. Так, hámme usı oyında komandalıq oyın júdá joqarı, jigitler. Solay ele duo bolıp alıp ketiwińiz oǵada qıyın. Bir-birińizdi túsinbeseńizler. Biziń komanda boptı ǵo. Да, bolǵan. Haven. Eksklyuziv. Star Edwin, DR Alisher. Как, Тима. Zona kiriwde. Mına ne be? Tak. Suw muzday emes pa? Jigitler, kún suwıq ǵoy. VIP Artifex. Cheater, блядь. Artifex. Brat, komandadan alıp qoydım. Brat, ornına kirip ketken, kirip otırsam shıǵarıp jiberdi ózin-ózi. Ya. VIP komandası. Takon, Artifex, VIP, Henzo, как. Jigitler, jaqsı tandem. VIP komandasına da qossańızlar boladı. Házir de formaǵa kirip atırıptı. Basa ber alǵa. Muhiddin Nurmanov. Da, jigitler. Davay basamız. Qolaymız, ya, yugırıqlarımızdı. Simchik, brat, Star komandasın kórsetshi, пожалуйста. Da, Star komanda тихо óziniń oyının alıp, óziniń ornın biledi. Jaqsı komanda eken. Tınısh, taza. Jigitler, 90-layk. И mamańız hesh jaqqa jumsamay, как от души. Kayf etip oynaysızlar ǵoy oyındı. Star. Oa. Lodkalarda ma? Yaq. Eki ayaq, eki qolmen júzip baratırıptı. Godzilla, onda solay Terror, Edwin. Biraq zonaǵa 200 metr. Kóriwińiz shamalı. Biraq Furqan ne islep atır? Ol da háreket. Qollarıń sharshamasın, ayaqlarıń sharshamasın. E, mınaw kayftı beri súrejaq. Davay, killiń tap qal ózińe kerekli. Use lobby ma? Dáwran PUBG, da. Use lobby. Jigitler. 60 use MVP. Просто, jigitler, házirshe boladı. Bizler jaqında basladıq. Aktiv bolsańızlar, qanshelli aktiv bolsańızlar, sonshelli prizovoy qoyıladı. Hár oyın ushın или hár kill ushın, и turnirlerden toqtatpaymız, ilaj bolsa. Qáne, jigitler, layk ayamay basıp taslań da, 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 jigitler. Jańaǵıday bir layktı alıp, basıp, alıp, basıp, jigitler, onday basqanıńızdan baspay-aq ta qoyıńlar, jigitler. Men onday zatqa qaramayman. Просто так aytatınım, и onday qolaylıqlar ya arı emes, ya beri emes. Как, óziń bizler bolsa ózimiz bilemiz. Любой примерде, любой jerde qaraqalpaqlar qaraqalpaqtı qollap júredi. Men solarǵa isenemen. Qaytıp qollaw kerek, bárin biledi. Как dárejesi qanday bolsın, любой время qaraqalpaqlar qollap kelgen soqqa deyin. Men solarǵa isenemen, jigitler. Ondaylarımız da bar, jigitler, ya, aramızda. Kóp. Tak. Ey, jigitler, layk basıwdı umıtpańlar. Ey, qızlarıńız telefon almay ya. Ya, qaraqalpaq sıylaǵı ǵoy, jigitler. Ayırıp jibereyik. VIP pıshaq, VIP, как. Ins komandası bar eken, ya? Ne? White. VIP. Aldınǵı oyında VIP komandası top oynay aldı, jigitler. Artifex. Da, aldınǵı, как, no name, как, VIP degen игрок. 8 kill menen top 1 aldı. Jaqsı. Házirde. Tak, full. Aldı, aldı. Artifex, ey. Ne, jigitler, adash вообще ayırıp jiberedi. И чуть-чуть ошибка qılsańızlar, Ayırıp jiberdi ǵoy. Ошибka qılsańızlar kettińizler ǵoy. Mına igroklardıń aldınan shıqpasańızlar, jigitler. MR Leon 22, Ins Ala, Azimbek, Tyamov Hunters, YouTube, Seza, Tima, LNC. Túrkler keldi, связимся, Erdoğan. Qaysı túrk, e? Qaysı túrk bulardıń? Vadiyarsın aqır dey ma? Ne deydi? Qaysı túrk maǵanayım be? Házir tiri me? Umıtıp qaldım lekin. VIP tak one. Да, как berdi insan, как bularda jaqsı igroklar. Má dep, kilomen dep berip qoyatın igroklar hesh joq bul jerde, hesh qaysısı. Tak one. Artifex. 5 kill, 2 kill, 0. Mя. Miramarda top 3 alǵanlar. Ne? Tanısıw kerek eken, e? Kóriw kerek eken bar. Qayaqtan kerek eken? Tak, kelse, jigitler, basqa millet bolsın, kelip oynasa, sizlerdiń kúshliligińizdi bilip, qayta-qayta oynaydı da, jigitler. Top 1 ala almadı ma, значит, jáne keledi da. Sol ushın, tak, ózińizdiń ornıńızdı bermeń, постоянно. Qayaqqa keldi túrkler? Aldınǵı oyınımızda úshinshi orın alǵan eken. 26 kill, kill rekordın jańalaǵan, biraq top 3. Ya, bergen joq, biraq. Komandalarımız, VIP komandası. Tak. Tak. Úsh komanda, eki komanda qalǵan. Solo, Ins Alım, Ins komandası. Insta Zvezda komandasınıń kapitanı bul. Ins Alım degeni, jigitler. Tak, kóremiz. Bir oyın táǵdirin sheship taslay alatınday dárejede bar ma eken, házirde formasında ma? Men onnan xabarım joq. Qaydam, hámmede svyaz berip ketti da, jigitler. И odan bes svyazdan búgin basqasha. И meniń ózimde ping makaka. Negizi oyında házir nede? Конечно, úlkeytip qoyǵanım sebebi 48, 64, sonday shamada júripti, qara. И ózim PUBG basıp kórdim baǵana. Tekserip probaǵa. Hámmede svyaz joq degenge. Mende 24, 20, 28 asıp ketse, sonday júrdi. Как ózim hayran qaldım. Давай, 100 qılamız, ya, easy. Давay, easy 100 emes, 200 de qılıp taslayıq. Siziń qolıńızdan keledi. VIP Artifik, как bularda solo. Úsh igrokqa qarsı. Iyt penen izlep júripti. VIP komandası jáne bir márte top 1 alıwǵa jaqın. Awa, VPN jalǵan. Ucell VPN deseńiz, bári jaqsı VPN. Publikte biziń ǵo, 40-50 uslap turıp. He? Insalım. Yaq, bas atıspań, ilajı bolsa. Insalım. Ekinshi orın bersek hám tak jaqsı bolsa. Молодец. VIP jáne bir márte top 1, jigitler. Как VIP. Jaqsı. Oyın kórsetip atır. Jaka, Takon, Artifex и Henzo da. Henzodan jáne bir márte MVP. 11 kill. Búgin eki oyında MVP. Má, má dep jigitler qosqanlar tapsıra bermey, jigitler bir igrokqa tapsıra bermey. Давай, oynań sizler hám. Ne zat mınaw? Jáne bir igrok alıp ketti ǵoy. И Javlon, Azimbek, Egzen, Nurbek, Lev, как bulardan 0. И ekinshi orın komanda 6 kill. Tyamov Hunters, áste-áste formaǵa kirip kiyatırıptı olar da. Jaqsı, biraq formańız sostavıńız нормальный ǵoy, jigitler. Давай, kill da qılayıq. Tyamov Hunters. 7 kill, ya? 3-1 qaldı. Ne zat bul? 3-1 qaldı. Hali, как, bári zor. Kommentariy oqıp shıqtıq. И, jigitler, besinshi orın. Jigitler, besinshi orındaǵılar Vıpshaq, Eanos, Veni Vidici, Gazi, Rozi, как bular 16 kill. Jaqsı, ya? Ya, mınalar ma? Besinshi orındaǵılar emes pe? Kópshilep, jigitler. Yaq, patlatmaydı. Master, Ledi Kebab, Profit, Ronaldo. Last word kill. Sarı komandası jeti kill. Да, вечно topta júredi biraq. Taza komanda eken, нормально, ya. Let's go, layk basamız. Ayırıp taslaymız. Eksklyuziv. Так, keshe jigitler, men sen ayta beremen, bolıp beremen dep aytayın. Keshe tórt karta top 1 alǵan komanda búgin joq. Búgin top 1 joq. Так, давай, biraq sizlerde shans bar ele. Jáne bir-eki karta bolıw kerek. Quda qálese, qollap otırsańızlar, jigitler. Eksklyuziv komandası segizinshi orında júripti. Keshe tórt karta full top 1 alǵan komandamız. Topta búgin ulıwma top 1 alǵan joq. Házirgi waqıtta. Jeti, toǵız kill. Eksklyuziv, Insane, Kaptan, AVM, MKK. KPM, Alisher, как bir kill. Biraq kill нормально, toǵız kill, eksklyuziv. Biraq top joq. Evil Nocturne, как bular nol, Nukus Kibersport nol. Biraq birinshi oyında Strangerdiń arqasında top 1 alıp ketip edi. Endi Azel, молодец, tórt kill. Как sen qurı kontent qılaman deseń de, oyın bar eken. Постоянно, вечно tórt-bes kill qapılǵanda qılıp júrseń. Zor, Azel, молодец. Kim tanıydı bul kontent meykerimizdi? YouTube kanalım ózim ornına. Endi YouTube kanalı ashıp. YouTube kanalı bar, biraq da, o da, oǵada emes. Sizler arqańızda qollasańızlar kúsheyedi. 10 kill, Vintage, Rola menen birge. Rola da jaqsı игрок, Vasafa, nol. Ax degen komanda bar eken, ya. Rampage, Race. Taza komanda, biraq nol. 14-orındaǵı ketken. 95 degen komanda bar. Menimshe, tórt killdiń balaları, ya, 95. Jigitler. Так, KS. Qońırat Clans degen, как, eki kill. Keshe jaqsı oyın kórsetip edi. Qarapayım Qarekeń, как bular. Bir kill. Юный KR, Qarekeń. Kaz, KR. Bulardıń bári nol, bir, bir, bir. XS. Jigitler, ne boldı XS? Búgin jaqsı oyın kórsetemen dep edińiz ǵoy. Так, MVP. Так. VIP komandasınan, jigitler. Jáne bir márte top 1. Молодец. VIP komandasın qutlıqlaymız, jigitler. Neshe kill? Jáne Henzo degen игрок. Atı házirshe skrytıy bolıp turǵan menen, Henzo degen игрок biz bilgen Henzo. Kim tanıydı Henzonı? И 11 kill menen VIP komandası jáne bir top 1. Удачи, jigitler. Как? Henzo, VIP klanı игроka, jeti kill menen eń kóp kill qılǵan игрок, házirde MVP. И Makaka eń jaqsı игрок, eksklyuziv. Qıynaldıńız, biraq eksklyuziv. Óytip qattı kete bermey-aq qoy, Jamshid. Búgin endi balalar oynasın, uyatta qayta-qayta ala bermeyik deydi, jigitler. Давай, áne, eksklyuziv, búgin top, búgin qayta-qayta ala bermeyik deydi. Kóreyik, давай. До конца bermeń, qara, top 1-de, jigitler, eksklyuzivke. Sizge qara salıp isleydi. Давай, eksklyuzivke otvettiń birin qılamız. VIP. Последний graf, Artifex, aqırǵı kontrakt iyesi. Aqırǵı killdi alıp otırıptı, Artifex молодец. Так, komandasına járdem. Hár qaysısınıń óziniń ornı bar, VIP komandada. Так. Jigitler, keyingi karta, ya? Так, так, так. Давай, keyingi karta. Qaysı karta? Miramar da, jigitler. Bizde kirmeymiz, связь вообще iridi. Oyınımız ashılmay atır dese, Jamshid. Ey. Komandalar kúsheyip ketken ǵoy, так. Keshe formada emes edi. Búgin formada. Oy, qoytpa, shaqıra berme, shaqıra berme, shaqıra berme. Waqıt jibermeyik, keyingi oyın, ya. Eslep qollap otırsańızlar, sizler toqtamasańızlar, ey, men de asha beremiz, jigitler. Давай, go. Oynap turmaz, связь irip atır deydi. Insane úyine barsańız boladı ǵoy. 668. Insane de jaqsı emes pe связь? Давай, давай, давay, davay, jigitler, umıtqanlardı, jigitler. Go, layk basamız, jigitler. Qollap otırayıq. Ózimizdiń qaraqalpaq igroklar ǵoy bári. Go. Davay, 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 jigitler. Подписаться baspaǵan, подписаться baspaǵan, подписаться basamız. И komment jazbaǵanlar komment jazıp qollap otıramız. И layk basıwdı umıtqanlar, jigitler, esletip otıramız sizlerge. Davay, layk. Ózimizdiń qaraqalpaq igrokları, и любой jerde Qaraqalpaqstan igrokları ózin bir-birin qollap kelgen. И odan keyin hám qollaymız. Qanday dáreje bolsın, kim bolsın, qaraqalpaq pa, давно qollaymız bir-birimizdi. Solay emes pe, jigitler? И sizlerge ID parol beremen házir. 668 21 69. Как. Davay, oǵan deyin layk, podpiska, как basqa akkauntlarımızda bolsa hám kirip podpiska basıp otıramız. Да, búgin bomba, и odan keyin bootcamp, odan keyin vs baslasańızlar boladı. По-дружески oynaymız. Kim arenada qalay oynaydı? Как parol. Jigitler, qızdan satsırıp ketiw itimallıǵı da bar. И mamańız jumsap qalıw itimalı da bar, как baspasańızlar. Kayf etip oynay almaysızlar, короче. И garantiyalanǵan kayf etip oynańız, bassańızlar, qollap otırsańızlar. И men sizlerdi qollap otıraman. 23, как waqıttı ne deymiz? Как 59, da? Insane, bizlerden de jaman. Jigitler, Miramar kartası, go! Qollap otırayıq, jigitler. Bári ózimiz igroklar, и videonı izge qaytarıp kórip, strimdi izge qaytarıp kórseńiz de boladı. Qay jerde oynaǵan bolsańızlar, bárin alıp beriwge háreket ettik qoldan kelgenshe. И basqa da strimerler strim qılsańızlar, olardı qollaymız. Qarjılay jaqtan emes, qarjılay jaqtan ózime hám kerek. Tak, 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 tak. И waqıttı qoyayın sizlerge. Mınday. Mınday. Tak, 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 tak. И Telegram gruppa bárine taslaymız ID parol. Да, MVP 60, sawatsız, как Artifexqa aytsań, ózi maǵan jazıp qoyadı, IDińdi taslap qoy, Xenzo. Top 1 MVP 60 yuz. Обязательно salınadı. И kim bolsańız da, qaysı millet bolıp, qay jerge top oynap ketseńizler, обязательно sizge salınadı. И ID, как MVP umıtıp ketken bolsańızlar hám, qansha waqıttan keyin bolsańızlar hám, уже hámme zat jazılǵan, hámme zat belgili bizde turıptı. Ol siziń nesiybeńiz, qashan kelip alıp ketseńiz hám, alıp ketseńiz de boladı. Bizde turadı. Erangel qılsa, Ridva. Erangel. Давай, Erangel bolsa, Erangel sizlerge. Да, ma. Sizler ushın Erangel. Да, Erangel, Erangel, Erangel. Go, jigitler. И odan keyin по кайфу bootcamp oynaymız. Házir be. И VIP taslasańızlar boladı, jigitler. Máselen, как Demon Hunters yamasa VIP, mınanday, mınanday squad, как mınanday eki-eki ay oynaymız, qaysı klan tayın deseńizler boladı. И bir klan siziń VIPińizdi qabıllasa, oynaymız birge. И men strimdi alıp baraman. Alıp barıp kórsetiwge háreket etemen. Alıp berip, alıp barmız. Как Erangel oynayıq, Erangel, Erangel jetedi ma? Erangel. Как jigitsa. Давай, jigitler, уже 40 evro kirip bolǵan. Jańa ǵana evro tasladıq. И men de shaqırıp atırman, bilesizler, meniń druzyamda bári progonitınlar, сразу top qıla qoyadı. Kiremiz tez. И aqırǵı waqıtlarǵa bilemiz. 1 minut qalǵanda hám kiretinler bar. Neshe karta boladı? Tórt-bes karta. Sál aktiv bolsańızlar bola beredi. Tak, Nukus Unity degen klan, и men sizlerdi aktiv emes shıǵar dep avatarkańızdı alıp tasladım. Как buǵan da haqqım bar, sebebi meniki buǵan meniń kanal, bul jer aktiv bolǵanlardiki. Aktiv bolǵanlardı men обязательно qollayman. Barsheni. Давай kiremiz. Nukus eSport ne sorap atırlar? Olar da bar. Kiremiz házir. Rangel basayıq. Ernagel ma? Ájel. Jıldı. Asıqpa, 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 kire ber, waqıt bar, Ájel. Abu King, Abu King, PUBG ma? Wa aleykum assalam. Чё там? Kiremiz, jigitler, endi kirip atqan barshege, давай, Qaraqalpaqstan kiberrolikler, usı jerde jıynalıp atırmız, bárimiz usı jerdemiz, kúnde kirseńizler boladı. Ózbeklerimiz kóp. Kire berse, ózbek bolsań hám, basqası bolsań hám. Kel, oyınıńdı kór. Arasında prikol bolmay baslap berseń boldı. Ózbeklerimiz kóp. Ya, biz de ózbek emespiz ǵoy, Abu. Sen bir jerde aljastıń ǵoy. Abu, sen ózińe поддержка sorap atır ekenseń ǵoy, a? Bizlerge поддержка ber, odan keyin kóremiz. Ózi поддержка kerek bolatqanlarǵa поддержка soraydı da bular, kúyewlerge. Bizlerdiń avatarka qáne? Sen avatarkańız bar ma ózi? Блядь. Ózińiz avatarka qoysańızlar qánekey. Ya? Birinshi ol sorawdı ózińnen sorasa, Jámshit. Avatarkań bar ma ózi sizlerdiń? Men Vanganıń erkegi emespen ǵoy, qayaqtan tawıp ala beretin? Подписка bilan поддержка qılaveringlar. Бля, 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 joq bar. Abu, bizler pragta oynamaǵan, bizlerdi pragımızda kelip aralaspaǵan balalar bolsın. Hesh kimdi qollamaymız. Bizler bilemiz kimdi qollaw kerek ekenin. Bizlerdi qollaǵandı qollaymız. Auf, Abu. Esittiń be? Asadbek Jumamuratov. Удачи, kóke. Да, молодец. Asadbek, raxmet. Jigitler, endi kirip atırǵan bárshege assalawma aleykum. Давай, qollap otıramız bul jerde. Kiberrolikler. 98 layk. Давай, eki layk jetpey turıptı. Eki aǵayinimiz, eki aǵamız, eki inimiz qayaqta bizlerdiń? Давай. Kórgen jerde qaraqalpaq ǵo dep, давай, qollap keteyik deytin bizlerde bar ǵoy. Ya? Bizlerde bar. P degen zat ol, P. Давай. Avatarka. Avatarkanı bershi endi maǵan. Berdińiz ba? Insaynnen sorasayshı, Insaynge mazın qırdıńız. Insayn, sen avatarka qashan bereseń sen dep, á? Давай, Erangel jigitler. Internet связь kópshilikte jaman, degen menen. Давай, oynap atqanlarımız, oynap atqan igroklarımızdı qollap otıramız, tım bolmasa. Ya? Mıyaqtan kirip almay qala bar shıǵar. Давай, dep qolayman men. Kirińler. Salam, assalawma aleykum, abi, shaqırıp jiber. Wa aleykum assalam. Alım, bratan. Shúkir. Ya, oyında bári zor. Kórip jiber, Telegram kir. Tak. Sizler ózińiz Telegramǵa sóytip taslap turmasańızlar, men qayaqtan bilemen? Sizlerdiń avatarkańız bar ma, joq pa, men qayaqtan bileyin? Ya? Aksel, Aksel. Ya, mına avatarkatay qaytadan ne qılıp jiber? Meniń ózimniń usınısım. Normalnıy komandası bar. Barqırap turıp aytatın qılıp jiber, Jámshid, kórdim avatarkańdı. Háripleriń birigip atırıptı ǵoy, rası. Biraq vidi zor. Ózine tartadı. Vidi zor, bári zor. Просто так. Háriplerińde чуть-чуть ne bar eken, á? Óziń hám bilip tursań ǵoy. Чёткий qılıń da, чёткий qılıń. Brat, sen zor komandasızlar. Давай, jigitler, bir minut, ya? Ya, нормальный, нормальный, просто bir qarap turıp bilsin deymen da. E, mınaw Excel ǵoy dep qarap. Exuma, zat ǵoy. Yaq, maǵan da unadı avatarkań, просто так. Háriplerin aytaman, oqılıwın. Jigitler, go, kiremiz, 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 kiremiz. 100-layk. Да, jigitler, 100-layk minimum. 10 kill desem ótirik bolar. Minimum bes kill menen смело shıǵasızlar, jigitler. Skvad arqayın jawıp shıǵasızlar. Qorqpay. Internet лагать etpey, quwmay. Miymanlar jumsaq bolmay, qızlarıńız sonı ketpey, qandı ishpey, joralarıńız qandı ishpey. Arqayın kayf etip oynap shıǵasızlar ǵoy, jigitler. Ana shaydı bir iship, házir terlep shıǵasızlar ǵoy, sonday qılıp. Так. 100-layk, давай, jigitler, easy ǵoy. Ya? Aysulıw Orınbaeva. Qalay? Shúkir, boladı. Qalaysızlar, jigitler? Amansızlar ma? Bárshege zor. E, jigitler, mınan dep tur. Laykti basıp oynap ne qıladılar. O, onday, ol qaraqalpaq emes dep bilemen olardı. Sebep bizler qaraqalpaqlar любой jerde bir-birin qollap kelgen. Kórip bilip, и onday layk bassaǵanlar alıp qoysańızlar boladı maǵan dushe. Men layk ushın islep atqan joqpan. Просто так ózimizdiń qaraqalpaq igroklar óssin dep atqan. И bilemen, как qaraqalpaqlar bir-birin любой jerde qollap kelgen jigitler. Любой jerde qollay aladı bir-birin. Qaraqalpaqpan degenler. Ya, jaqsı, молодец, Aysulıw Orınbaeva. Так. Mıyaqtan как kek qıl, buyik qıl dep kelgen xabarlar kelip atırıptı. Men kek qılmayman. Eger biraq keklerińiz birdey bolıp, sulıw bolıp turıp, bir igrok kelip buzıp turǵan bolsa, kek qılıp jiber deseńiz, sol gezde kek qılıwım múmkin. Bolmasa kek qılmayman никогда. И waqıt boldı. Так. Waqıt boldı. Давай. Да, qaraqalpaq sıyla, jigitler. От души. Qaraqalpaq sıyla, hámme ayta aladı, hámme qolaydı. Hámme sol qaraqalpaq sıyla, Qaraqalpaqstan bir bayraq ushın kóteriw ushın júrmiz. Qaraqalpaqstan atın shıǵarıw ushın, ya. Opıt alamız, opıt alamız, turnirlerge qatnasamız, и turnir ótkizemiz, и atımızdı shıǵaramız birgelikte. Так, waqıt boldı bizde. 2 minut ótip ketti. Go, ya. Hámme aktiv. Так, kire almayatqanlar bar shıǵar, bálkim, mına jerde. Shaqırıp jiberemiz. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10. Go. Kettik al. Jasik, bir jerge jaylas, bolmasa kettik. Давай, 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 давай. Jasik, qap qoydıń. Jasik, jaylas, saǵan qarap turıppın, Jasik. E, bir óziń tursań ǵoy, Jasik. Da, давай, Ájel, sen de jaylas. O, baslap jiberejaqpan, Ájel, bol tez. Давай. Давай. Jaylasamız hámme, давай. Так. Так, hámme boldıq dep oylayman, ya? Kettik pe? Bir, eki, úsh, tórt, go. Bes. Baslap júrgen aytamız, á, bizde. Tak. Roland, что там? E, óttim ǵoy, biraq sizlerge qaradım ǵoy, vintage ornı ushın, Roland. E. Sizlerden как нормально jayǵassın dedim, qaradım. Ótip atqan ekensizler. Ájelden как bir ózi qalıp qoyǵan eken. Bir jerge jıynalıwımız dep qarap. Давай, ótip bolıń, yaqshı dedim. Ya, ne bolıp ketti, jigitler? Vintage penen Tema Panthers kelip qaldı ma? Так. Jawıp turǵan jer edi, ájel. Ничего. Bolıp turadı. Ya, sizler hám toqtasa beredi ekensizler ǵoy, á? Taǵı bir karta bolsın. Да, jigitler, boladı, обязательно. Biraq, múmkin. Sebebi 12:10 saat. Taǵı sizler qollap atsańızlar. Bolmasa hám, anday ne boladı? Bootcamp boladı, jigitler. Давай игра, 38 игрок, 13 komanda bar. Komandalar aktiv. По кайфу, bootcamp jaqsı emes pe? Kóremiz, kirgennen qarap. Давно вообще aktiv bolıp ketse bar ǵoy. Biraq dawam ete beredi. Adam kirgen sanına qaraymız. Bári ashıladı, adam sanına qaraydı. И bolmasa bootcamp, Sanhok. Sanhokta UC berilmeydi, jigitler. 60 UC, házirgi oyınlarda top 1 MVP. И 60 UC ushın emes, и aktiv ushın, как aktiv boladı, Qaraqalpaqstan ushın, ózleriniń atın kórsetip atır jigitler, bul jerde игрокlarımız. Shef как fight qılajaq túri joq hesh qaysısınıń. Qansha aktiv baslanǵan jigitler, sonsha UC qosıladı ústine. HP'lar kórsetse, warning strike degende. Kóremiz qáne. И, как fight qayerde bolıwı múmkin? Bolmay atır ǵoy. VIP DR. Bir ózgeripti, ya? Bul игрогımız. Ne istep atırsıń, Qudiyar? Ne jańalıq? Ne talap kórinbeyseń ǵoy? Úydeseń be? Balalar ósedi be? Ústińe kiyinip júr, kún suwıq ǵoy. Ne bar? Ha? Sen hám kún suwıqta очки taǵıp, á? Kúydireseń. Heyden baba. Da, ózi sonı bilip tur edim, Qudiyar. Da, oynap qal, oynap qal, bas jaqta fight joq, oynap qal. Hidden Power. Da, jaqsı komanda. E, maǵan avatarkasın taslap qoyıń, jigitler. Чё-то men joytıp aldım. Bir kúnde 50den kóp adam menen sóylesemen. Minimum. Ólip qalǵanday. Da, boldı. Aktivsizler ǵoy, и так. Nármen tur, yo. Qudiyar, nármen júr. Чё там? Чё там, ey? Ya, márt joq pa, bir 100-layktı basatın márt joq pa? Qaraqalpaqtı qollayman deytin, ya? Jigitler, go! Чё там, Qudiyar, настроение kóterildi me? Bas, давай. Топ 1. Solo bolsań hám ne qılma, qayǵırma, qasıńda júrmen mine. True, qarapayım Qarekeń bar, Mjo. Clash of 99 da, jigitler, давай 99. 100 layk, jigitler, молодец. Восстановление, уже ózimizdiń ornımızǵa keldik. Ya? Ózimizdi tikledik, ya? Aldınǵı formamızǵa qayttıq, stream. Давай, erteńnen baslap ósiw basqasha tárizde boladı, Quday qálese. Qoldan kelgenshe. Inkes Jasik, Nukus Sport komandası. Ay, óziń xabarlaspaysań ǵoy, Ónibek. Qalay, áje? Xabarlasshı. И men вообще так bılay-bılay xabarlap turmasam, men umıtıp ketemen bar ǵoy. Strimnen keyin tep-tegis uyıqlaysań ǵoy. Tep-tegis uyıqlaysań. Yarmak, Sylves, молодец, Viktor. Да, удачи. Hámmeńizge raxmet, qollawlarıńız ushın raxmet. Qollap qoyǵanıńızǵa. Boladı, shúkir. Ey, men uyıqlap qalaman. Keshte olay xabarlap turmasań. Men kúndizleri házirde onsha bosamay júrmen de kúndizleri. Qattı kútip almay turman. Easy ǵoy, 500 layk, 1000 layk degenler уже negizi ne? Именно men ushın. Sizler qaytıp qollaytınıńızdı bilemen. Jigitler. Qaytıp qollaytınıńızdı. Как тебе мой Hunters, а? Чуть-чуть bilmeymen вообще. Ózbekstan interneti degen bar ǵoy. Tekstura ashıw qıyın bolıp qaldı aqırǵı retleri. Ol qıyın emes. Ya, просто Ájel, aytatın jerim, sen как YouTube'ıńda kanalıń bar ǵoy. Ничего, 381 zat layk, podpischigiń bar. Onı óshirip taslawıń shárt emes, taza akkaunt ash, men saǵan usınısım. Mınanday qılasań da. 4000 nede emes, 4000 saat, сразу jıynaysań 4000 saat. Bir ayda смело jıynap taslaysań bar ǵoy. 4000 saattı и потом 1000 podpischik. Главное, 1000 podpischik jıynaw ǵoy, strim qılsań. Sen onı kontent penen qıla alasań. Ájel, ещё TikTokta neń bar. Чё за ping degen kóterilip masqara bolıp atır. Ya, sol ǵoy, mınanday. Taza ne asha ber kanal. Sóytip ana bir bayqap edim, Ájel PUBG bir zat dep jazıp qoysań, máselen, PUBG bolsa, и seniń taǵı bir jáne ishinde taǵı jazatın bar. Ájel PUBG bolsa, PUBG jáne onıń sen tawıp alǵan. Да, jigitler, men Yakuza, seniń nikiń qanday? Yakuza aktiv bolsań qollaymız ǵoy, Yakuza. No name bolıp ketip, óytip qolla degen bolmaydı ǵoy. Mınanday da, taza ne bolsa, sen monetizaciya qızıq emes. Monetizaciya qızıq emes degen menen rekке shıǵıwıń bar ǵoy, Ájel. Qızıq emes bolsa hám háreket etkendi qollaydı da YouTube hám. Ózi saǵan zatlar jazıp qoyadı. Analitika jaqqa kirseń, óziń kompyuteriń bar seniń de. И saǵan usınıslar berip qoyadı. Mına búgin sen mınanday zatlar, seniń podpischikleriń mınanday zat kóredi, и sonıń zatlarınan teklerin alıwıń kerekseń, как, и sonıń zatların, как, belgilewin kerekseń sol kanaldıń adamların. Máselen, meniń kanalımdaǵılar Bekanıń videosın kórse, и men tekte Sonday zatlar kóp. Maǵan afisha ushın qıttay videorolik isle dep qoyıptı. Sonı islewim kerek, sol gezde jaqsı boladı. И rekomendaciya shıǵıwı jaqsı, ha, jańadan qılsań. Tazadan ashsań. Ózim jatıp, ózimniń YouTube kanalım bar. Kór bılay. Jakob Vlogs. Kóreyin, kóreyin. Tamam, házir kóre almayman, sizden kóreyin. Sizden keyin. Vlogs pa? Boldı. Neshe jılanda? Toǵız komanda, 25 игрок. Jaqsı. Komandalıq oyın bar házirde. Tak, ne qılıp kerek? Tak, tak, tak. Cezardan sorasam, Cezar hám biledi eken. Cezar menen baylanıs. Sen tuwralı onday jaqsı maǵlıwmat biledi. Sóytip, как, bilmegenler salmasaq boladı. Cezar da jaqsı maǵlıwmatqa iye. Bitrate degenler bar. Seniń jáne bir zatıń. Internetiń qalay, Ájel? Írıt jiberdi ǵoy aqırǵı oyında, ya. Ya, teksturańızdıń. Ájel qanday? Neń qanday? Wi-Fi. И meniki 200 molaq, kompyuterden strim qılǵanım ushın odan tómeni bolmaydı. Sebebi men stabilnıy bitrate bolǵan, как, качество ushın bitrate degen bar da, OBS degende. Sol качество ushın minimum 8 megabayt talap etedi. Internetim как 12,5 megabayt sekund islese, 8 megabayt stabilnıy, качество ushın islep turadı. Ózim bılay strim tekserip turıw ushın 2 megabayt, úydegiler ushın 2 megabayt jetedi, смело. Sóytip sazlastırmasań kelispeydi. Tak. Furkan, Roma. Tak, mına jaqta jáne Furkan ba? Da, Jasik. Сразу Davidke oynamaw kerek ta, KS Terror Stranger. Ya, kishkene balalar ǵoy, KS kóbirek tanıstırıw. Keshe вообще jaqsı oynadı. Team of Hunterstı zor jiberdi ǵoy. Kitte balalar jáne Qońırattiki. Da, ósiw bar, вообще. Sende kimler bar? Vip bar. HP. Evil Not Villain kirip kiyatır. Mına jerde qaysı komanda bar, ey? Taza komanda. Bári taza komanda ǵoy. Basqalarda. Mine, hámmesin tóbeden qarap atırman. Qaysı komanda bir-birine jaqın baratsa, ózi сразу alıp beremen. Kartanı qarap atırman. Birinshi kartaǵa qarayman. Kim qayaqtan kiyatırıptı, kim qaytıp oynaydı, bárin baqlap baraman. Ya, mınalarǵa kóriniw kerek ǵoy negizi, ya. Eduard, tak, bular da jaqsı. Topqa стоит komanda. Házirde. Usı oyın ushın. Jaco Vlogs pa? Kóremiz. Tidi Roma. Ózimdi kóreyin dep em, Eza X, Eza XL man, brat. Barmadıń ǵoy ol jaqqa deydi. Ya, dım alıp bere almadım ǵoy. Eza. Ne ma? Nukus Unity ma? Ja, ja, sen WhatsApptan waqıtta men tamaqlanıp atırım. Tamaqlanıp atırǵan atısın ózi. Men hám texnichniy strim waqtında bildirmey tamaqlanıp aldım da. Furkan. Sabaqta atısıp qalǵansıń ǵoy, Ezo. Sen joq. Ya, Pink nege oynap turıptı, a? Bir kill. De, вообще sen, вообще bayaǵı oyınıń menen, ya, men toppan anawman degen, вообще jigitler ǵoy. Óytip qayıp ketiw вообще ozat qáte. Házir brak endi formaǵa kirip aldıq. Давно ósiw boladı, jigitler. Ya, jep boldım, jigitler. As bolsın. Raxmet. Вообще parq qıladı. Kúnnen kúnge. Вообще mına oyında top aldıńlar ma, ol keyingi oyın вообще sizlerdiń oyınıńız emes ol. Keyingi oyın bolajaq, brak. Kóremiz, давай. Aktiv bolsańlar, qollap atsańızlar. Обязательно. Bir-birińizdi qollap otırıń, jigitler. Как? No name da? NNN degen joq. Как, mına jaqta kirip baratırıptı. Nurdáwlet. Давай, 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 давай. Nurdáwlet, yaman kótiń awır eken ǵoy seniń. Tórt karta menen tawısıp jatır. Tórtinshi karta ǵoy mınaw endi. Odan keyin bootcamp qılaydı. Вообще. Kayf. Komanda jeti, 18 игрок. Да, вообще, házirgi oyınımızda barlıǵı taza komanda, Ena, Bankai, Kobalardan kútiwimiz qáydem endi, ol bizler tanıytın игрок. Tanımaytın igroklardıń kúni bolıp tur ǵoy, jigitler. Taza igroklardıń, ya. Да, yetishpey, tola taza igroklar. Yachuka. Bootcamp, awa boladı, jigitler. Bootcamp обязательно ǵoy. Jumanazar, Jumanazarov. Да, boladı. Jannazarov eken ǵoy, Jumanazarov dep, keshiresiń. Так. Yachuka. Komanda qarsı komanda. Taǵı bir karta bola ma? Taǵı bir karta. Bootcamp. И biz baslasańızlar, biz qabıllap, biletler bolsa, oynaymız arena. 4-ke 4, или 3-ke 3, или 2-ke 2, по-дружески. Házir bolaman, anaw mınaw dep qorıqpasańızlar boladı, по-дружески, jigitler. И ózińizdi sóytip kórsetesizler. Búgin utılasızlar, erteń utasızlar. Ничего. Teskeri hám bolıwı múmkin, jigitler. Utıp turıp utılıwıńız hám múmkin. Jaǵdayıńızdı bólip júresizler qayta. И men вообще pragta ayırıp júrgen komanda bizler deseńizler, kórseńizler boladı. Vizit tas qabıllaydılar kóp. Qabıllaydılar. Taslaydılar az bolıp tur, jigitler. По-дружески, jigitler, oynayıq. Давай, strimdi alıp beredi eken de. Men, jigitler, alıp beriwge háreket etemen. Ey, jigitler, qalǵan layklardı basıp jibereyik, ya. Layk baspaǵanlar, go. Yachuka, mıyaqta Ruslan, no name игрок. Ne istep júrsiń, ne istep júrsiń sen, ey? Stranger. Minus. Birinshi oyınımız jaqsılap ashıp berdi, á, Stranger, á? Вообще bomba qılıp. Qıyın ol. Jayılıp oynaw kerek ǵoy, jayılıp. Ё-моё. Stara komandası. Shurǵap. Ya, asırıwda. Minus. HP. Hidden Powers degen игрок. Klan, ya, jigitler. TD Roma, PM Alfa. Jigitler, молодец, PM Alfa degen игрок. Oyın aqırına deyin jetip kele berdi eken, a? Killsiz bolsa ya mına. Tak, Star, Edwin, Ruslan. Ya, jaqsı poziciya alıpsań. Zonalasań ba? Kiriw kerek zonaǵa. Tak, usı jerde qalıw kerek. Star. Jaqsı jer. Tak, top. Molodec. Блять, sen alıp tura almay qaldım ǵoy. Star komandası, ya. Sen ózin kórsetip atırıptı. Edwin, Gonza, molodec. Toplardan kórdik. Taktika вообще bomba eken. Tak, MKS, как можно, bes kill, altı kill, toǵız, 10, 17 kill. Jaqsı. Jılan, Time of Hunters, Stranger. Jaqsı dúzilgen komanda. Iy, jigitler. Tórtinshi orında PM Alfa, как bularda Edwardta bes kill, altı kill, e? Bir kill. HP, Ena, как bularda tórt kill, nol, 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 nol. Как Qońırat Esports, jeti kill. Qońırat Esport emes, no? Qońırat Clans. Time of Hunters, tórt kill. Biz alam. Bootcamp, Bizler bir kill. Vintage'de. Aks. И, jigitler, odan keyin sorayjaqpan. Jigitler, bársheńizden bu jerde jeti kill, eń jaqsı igrok Ruslan, последний кровь Старый Извин. Jigitler, mınanday da. Bootcamp, bootcamp, Samandar. Так, men de qılǵım kelip turıptı. Zor, просто так. Aytatınım. Men telefonımda zaryad az qalıptı ǵoy, sonıń ushın чуть-чуть, чуть-чуть qatıp atırǵan eken. Men báribir sizlerdi strimdi качество qılıp alıp bere almayman. Sonıń ushın abıroylı bolıp erteń baslap bereyin. Erterek baslaymız. Minimum 1 saat. Minimum 8-de baslanadı erteń, отвечаю, erteń baslanadı от души. От души. Zor qılıp, ya? Tanaq, качествоnı zor qılıp áperemen. Quda qálese, erteń baslap. Bári qabıllandı, друзья. Jigitler, erteńge shekem xosh, saw bolıńlar, jigitler. Ey, meniń telefonım zaryad az qalǵan eken. Negedur, bilmeymen. Birinshi oyında Nukus Kibersport, ekinshi karta menen úshinshi kartada VIP Qanlıkól, ya? И tórtinshi kartada Kordak Star komandası top 1. Búgin sol komandalardıń kúni boldı. Al, erteńge deyin, jigitler, kóremiz, tayarlanamız. Erteń qaysı komandanıń kúni boladı? Bárshege úmit, jigitler. Erteń bomba strim qılamız, ya, erteń de. Bárshege raxmet qollawlarıń ushın. От души.